Pessoal, muito boa tarde. N sta ku kel post li di N ben mostra nhos un diferensa entre PAICV, Francisco Carvalho e MPD, Ulisses Correia Silva. E também estratégica de Fresh One e estratégica de Older One, ki é MPD Older One, Fresh One e Francisco Carvalho PAICV. N ta pidi pa nhos tudu konpartilha es live li, muitu inpurtanti. Tudu algen ki sa ta entra es live li pa konpartilha. Tudu mundu pa konpartilha es live li. Fresh One é PAICV, Older One é MPD. Nhos konpartilha, gentis. Pa tudu mundu konpartilha es live, tudu mundu, sen exseson. Nhos konpartilha, nhos manda pa algen, nu faze kon ki povu ten más konhisimentu, purki nunka ka ta fazedu mudansa ku un algu stragadu. MPD sta stragadu. Nton es live li tudu algen ten ki ten asesu del. Purki mudansa é ku alternativa, koiza novu. Mudansa ku bedju ka ten. I Carlos Veiga sa ben fika rostu di MPD. Un omen ki perde ileison na 2001, perde prizidensial perde prizidensial ku Pedro Pires, un omen di derota di tudu manera ki ten, mpd ka ta pusta na alternativa, mpd ta pusta na kels ki da Kabu Verdi na pedra. Carlos Veiga, Agualberto e Eurico Monteiro e tudu kes algen, Agostinho Lopes, tudu es, es foi un dizastri pa Kabu Verdi. Nhos konpartilha es vídiu, gentis. Francisco traze algen novu, sangi novu, ideia novu. PAICV na meza, na kaza, na bares, na restauranti, na Facebook, na tudu lugar, PAICV sa mostra un partidu dinâmiku, purki ki ta goberna un país é governu e governu é formadu pa un partidu kuezu, un partidu sustentável. Nhos konpartilha es live li, N ben fala nhos diferensa entri Fresh One e Older One, diferensa entri Francisco Carvalho, PAICV, e M Ulisses Correia Silva, MPD. Nhos konpartilha, gentis, nhos konpartilha es vídiu. pa nu pode faze es vídiu li bunitu pa tudu algen pode intende. Tudu algen ten asesu a es informason li ki é muitu inpurtanti purki nos nu ka pode fika sima nu sta. Nu ka pode fika sima nu sta. Nha jenti, MPD dja ten 10 anu, é ka el ki ta manda na nos pa nu pa fika la más 5 anu. Na modi? Mpd é un pena di morti. Nu ka pode dexa-l más. Mi, N sa ta fala nhos komu un sidadon kabuverdianu moda bo. N ka sa fala nhos di partidu, pamodi mi é ka PAICV, mi N ka militanti. Pa tudu algen di PAICV sabe, mi N ka militanti, nen puzison N ka sa djobe. Mas, sima sta país ka pode fika. País no, diáspora ka pode fika. N ta mostra nhos es diferensa li. Kel-li ki é más inpurtanti. Gentis, nhos konpartilha, nhos konpartilha o másimu pusível pa tudu algen konpartilha, purki live, N ta fla nhos klar ki live di Voz di Povu, óra ki N sta mi sô na live, N ta papia sima N ta pensa. Ora ki N tene algen na live, as vezis bu ten ki rispeta kel kel partisipanti, pur kauza bu ka sta bo so, bu ten ki konpartilha spasu i ideias. Ma nes mumentu li go, oji live e na lingua di povu, pa tudu kabuverdianu intende kuze ki sta ta pasa. Ok? Gentis, nhos konpartilha. Nhos konpartilha, N ta ben mostra nhos uns kuza mutu inpurtanti, purki sima nu sta nu ka pode fika. Ka ten soluson se ka Francisco Carvalho, ka ten soluson se ka kel PAICV li rinovadu, ka ten otu, ka ten un partidu mas, ka ten otu kaminhu pa bai. Un duenti é na ospital. Ka sin? Kar stragadu é na ofisina di mekaniku. Un piskador é na boti na mar. Ka sin? Un pilotu é na avion. Tanbe nos mudansa é ku PAICV, Francisco Carvalho. Ka ten otu. Ok? Ka ten otu, djentis. N ben fala ku nhos koisa muitu inpurtanti, purki MPD kre ben ingana-nu sima dja es ben ta ingana-nu pa 10 anu. Nha jenti, bu ta ngana-m un bes, bu ta ngana-m dos bes, ma tres bes go i buresa. Ka sin? Djentis, nu ben fala un poku sobri es guvernu li di mpd ki kel guvernu li di disgrasia kel-li é un kel-li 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 é pior inimigu di Kabu Verdi kel guvernu li agora u ki N ka ta ntende é nos guvernu un guvernu ki ta proteje Kabu Verdi interu ilhas ta fika kontra interesi di Stadu di Kabu Verdi. Kel-li, kel-li, kel-li. Guvernu di MPD, un guvernu ki ta panha propriedadi di Stadu di Kabu Verdi, ta ntrega stranjeru, ka stranjeru ta ben sua-nu, ta ben leba-nu tribunal. Stranjeru ta rikisi na Kabu Verdi, anos nu ta pobrisi. Guvernu di Ulisses Correia Silva e dispôs sen transparênsia, ok? Nhos konpartilha, gente, nhos konpartilha pamodi é muitu inpurtanti pa tudu algen konpartilha es live li, tudu mundu pa konpartilha. Nhos txoma mundu pamodi live N ta fla nhos é un kuzinha si duru pamodi nos nu ten ki fala verdadi. Conhecereis a verdade e a verdade nos libertará. Sen verdadi nu ka ten nun kau di bai. Sen verdadi nu ka ta ba ninhun lugar. Y guvernu di mpd ka ta anda ku verdadi. E ka ten transparensia. Ok djentis. Djentis, algen ta nganau un bes, ma nganau, kontinua ta nganau pa bu dexa-l nganau, bu sabe ki el nganau un bes, el nganau dos bes duranti des anu. Na modi? Djentis, é ka mi ki fla nau, N ta aprizenta prova. N ta aprizenta prova pa tudu algen ten asesu, purki nu ka pode admiti guvernu di mpd ta trata-nu di stúpidu. Mpd sa trata-nu di stúpidu, sa trata-nu di ignoranti, di analfabetu, di palhaçado, palhaços, palhaçaria, mpd sa disvalorizanu, mpd ka sta valorizanu, ka sta respetanu, mpd sa ta djobe so ses interesi. Ki es dizorienta, dja es ba buska Carlos Veiga, metaforicamente Carlos Veiga dja more na vida politica. Abo bu ta rususita Carlos Veiga na vida politica? Quer dizer, bu ta traze Carlos Veiga pa engana alguém? A não, não quer pôr, pa, pa trazer no avião, aeroporto, porto, aquele que, aquele que é para trazer, pa estava para não olha, que assim, gente. Gente, não, não me fala um pouco, só para nós poder entender. Alguém de MPD também está passa a entender que de facto nem se as cabeças que se engana. Gente, não quer fazer uma coisa, MPD Mpd nen se kabesa é ka sa ngana mas nhos konpartilha djent nhos konpartilha nhos konpartilha tudu mpd nen ses kabesas ka sa ngana mas ken ki sa fazi rostu runhu bu podi da ataki nta ntendeu nhos ka sa ngana ningen mas é 10 anu ta ngananu djentis primeiro di tudu i si nu odja diferensa entri Opozison paicv ku governo di Cabo Verde nu ta odjal é factos real é ka li é ka filme nem nu ka sa inventa paicv ku Janir Hoffer Amado é ganhaba 7 cambra ku Rui Semedo é ganha mas 6 cambra nton gosi paicv ben ganha 15 cambra di Cabo Verde. Nton, ku Janira ganha 7 cambra, PICV tinha 2 cambra, faze 9. Na kel mandatu di Rui Semedo ganha mas 6 cambra, 9 mas 6 ta faze 15, ki é kel atual PAICV li, y PAICV entra na un ileison interna. PAICV fazeba ileison interna ki Janira ganhaba, PAICV Janira dexa. Ba fazedu un ileison ma tudu algen konkorda dentru di paicv, intregadu paicv a mon di Rui Semedo komu prizidenti di paicv i duranti kel mandatu di Rui Semedo tirmina, paicv ganha 15 kanbra i fazedu un novu ileison dentru di paicv dispos di un vitória di 15 kanbra. Rui Semedo ka konkore, konkore Nuias. Konkore Francisco Pereira, konkore Skapa y konkore nos lider Francisco Carvalho. Nton, paicv mostra ser un partidu ki senpri ta mostra dinamismu di dimokrasia na se lider o na se prizidensia. Dentru di paicv senpri ouvi ileison. Agora nu bai pa mpd. Mpd ku Ulisses Correia Silva, desdi ki e xinta na puder, ele fika prizidenti ti gosi. Mas e bai ileison ku Orlando Dias, ku ileison ku Orlando Dias, txeu algen di mpd foi intimidadu pamodi e ta suspendedu, e ta koredu kel di trabadju y Orlando Dias silensiadu. Orlando Dias, Orlando Dias y kel tudu boka ke ten dentu di parlamentu ki vou te ofender até esmaiar, Ulis ofendeu ti esmaiar, porque Ulis tratou di un bobu. Bo ki ta sta na parlamentu ku ta fla un mpd orijinal, imajina kel é un kandidatu di mpd. Ki kantu na kel otu ileison Orlando konkore ku Ulisses faze kanpanha mo na undi ki Orlando fronta tudu algen di mpd Ulisses pega poi korda na piskos maras ka promete i amiasa ta suspendedu di trabadju, ta koredu kel di partidu, di partidu nau, di puzison dentu di partidu. Nton, tudu algen da medu di konkore ku Ulisses. Ker dizer, nu ten un testa di feru dentu di mpd ki é Ulisses Correia Silva. Ulisses Correia Silva manda 10 anu komu ministru di finansa ku Carlos Veiga, e da 2 mandatu la, i e ben da 2 mandatu na Kanbra, mas 10 anu na Kanbra Munisipal di Praia, dja el da 2 mandatu na kel guvernu li, nton Ulisses dja sta na 30 anu na vida pulítika komu líder, komu prizidenti. E ser ministru, e ser prizidenti di Kanbra i primeru ministru. Nton kuzê ki ta kontise? Mpd kai na un stadu di no, mpd kai na un stadu di di ba faze mo ki N ta fla-u resusita mortus di mpd. Abo kuandu un partidu Dja nhos obi es prublema di mpd é kuze? Nu ka pode poi partidu na mon di bedju. Kuandu un partidu ou un timi di futebol ou un timi di basketebol ou un kalker organizason e ta pusta na inovason, ka sin? Inovason é ka ku bedju. Abo ka pode inova partidu ku bedju. É ka pamodi bu troka ki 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 é nobu no. Bu pode si bu panha un karu ki tene roda bedju, bu troka-l bu pô-l roda más bedju, é evidenti ki e ka ta faze ninhun diferensa, ti ta piora. Nton, kuzê ki sta kontise li sin dentru di mpd? Mpd ka faze un ileison interna, paicv faze ileison interna, paicv é mudernu, paicv muda tudu se strutura di ekipa ke tive. Eli, nhos repara, e muda e presidenti, presidência di kumison jurídika di paicv, e muda e, e delegadu jeral di paicv. E, e sekretáriu-jeral di paicv, e muda sekretáriu adjuntu di paicv, e muda prizidénsia di paicv, e muda tudu kes kumisáriu, kabésa di lista, tudu pa un Kabu Verdi du futuru. Abo bu ka pode pensa na futuru pa bu uza, é sima konputador, é sima iPhone, abo si bu sa ta muda bu ta. Dja es kumesa korta live, ma ka nhos meste preokupa, nhos konpartilha porque es luta é di bo. Nton, N ba T-Mobile, N ba kunpra un tilifoni, N faze N kre tilifoni iPhone 13, es fla-m iPhone 13 ka sa ta funsiona mas na merkadu, gosi nu tene 16 y 17. Abo ora ki bu ta muda, Bu ten ki muda pa midjor. Bu ten ki muda pa avansu, pa teknolojia. Tanben, abo ora ki bu ta muda un timi di futebol, bu ta muda sangi novu, jovens, kapasidadis, pesoas ku mas. Profissionalismo, pamodi un algen bedju, Carlos Veiga ka ten nada di da Cabo Verde, nen na se juventude, ki dezapareseba 12 milhon di dóla di Anapor, di Anacol, i dezapareseba mas 2 milhon di dóla tanben di kel avion kaza ki Brazil, ki nu kunpraba el na Brazil, ki foi vendedu, dinheru dezaparese. Para alen di EMPA, ki bendedu teritórius di EMPA, ka dadu indemnizason, Carlos Veiga foi un dizastri. Bendedu barku, bendedu, bende, governu di MPD, di Carlos Veiga foi un governu ki el ki traze merkadu di venda di propriedadi di stadu di Cabo Verde, pamodi Pedro Pires konstrui propriedadis di Cabo Verde. Nhos sa ta odja? Pedro Pires, kantu es ben konstrui Cabo Verde, es faze tudu di novu. Carlos Veiga panha tudu kel ki era nasional, el pusta na un pulítika di venda di tudu. Agora, Cabo Verde bende fika go sen nada. I José Maria Neves ben torna ben entra, ben faze Barragen, ainda ki barragen ka foi kel mutu bon, Casa para Todos, aeroporto, vários programas relacionado na undi ki Cabo Verde ta aumenta se produto bruto, porque barragen é pa da agu pa agricultura, ka barragen ka pa ba faze desporto, ka sin? E dispos Casa para Todos é pa tra koitadu di, di barraca, di miséria, pa koitadu ten melhor condições de vida, pa meninos ba skola, pa ten tudo kela, pa ten segurança social. I dispôs Zé Maria Neves tinha, nu tinha 4 ATR, nu tinha 4 ATR, pa ningen ka ben fla ni, nu tinha, antis di 4 ATR nu tinha 2 Dornier, nu tinha Dornier 1, nu tinha Dornier 2, nu tinha i Twin Otter, kel é 3 avion ke faze ka, nu tinha go Txalu Bravo Eco, Txalu Bravo Sierra, Txalu Bravo Foxtrot i Txalu Bravo Hotel, ta dau na tudu dja sta na 7 avion, dispôs nu tinha 2 757. Nton dja nu sta na 9 avion ta bai na Kabu Verdi. Só avion di Kabu Verdi, dentru di Kabu Verdi operadu pa prufisionais i tudu kes pilotus ki sta fora di país gosi li. Gosi nu ka tene pilotu na Kabu Verdi, nu ka tene kes komandanti, instrutor, nu ka tene. Pamodi tudu sai. Pamodi TSV funda, nton nos pilotu foi aproveitadu na merkadu internasional. Tudu kes grandi pilotu, komandanti, kopilotu, tudu ki sai foi aproveitadu na Europa, na Ázia i tanbe na Áfrika, na kontinenti afrikanu, na enprezas di país. Nton, kel-li sô pa nhos tene noson. Nton, es guvernu di MPD li dja torna ba buska Carlos Veiga. Gentis, nhos responde-m li, é muitu inpurtanti. Abo bu kre mudansa di Kabu Verdi ku Carlos Veiga? Es ba buska Agualberto tanben. Agualberto dja entra na timi. Agualberto foi un dizastri pa Kabu Verdi. Ministru di Finansa, visi primeru ministru, ki e ta namoraba ku irma di Carlos Veiga. Nhos odja un situason, ka? N ka sa ta ben entra na kes partis la. N sa ta poi só pa nhos enkuadra. Nton, guvernu di MPD traze Agostinho Lopes. Guvernu di MPD traze Eurico Monteiro. Guvernu di MPD traze Figueiredo, ki é ministru di saúdi gosi li. Nton, un guvernu ki ta, un guvernu di bedju i tanbe ministru di pobreza, ministru di kes tudu kes tene la, só algen bedju. Gentis, insufisiênsia di un guvernu é, é inkapasidadi di kel ekipa, ekosistema di MPD é ka ten ekosistema, é un dizastri. Ka izisti ekosistema pamodi ka ta funsiona. Nton MPD kóre ku tudu nobu, tudu kes jovens ki ten na MPD é ilimina moku. Nton MPD ka ten lista. Nu repara, PAICV dja faze lista. Es fase konflitu na sal ki Denis foi posto fora di lista komu kabesa di lista. Mas ten un kiston muitu inpurtanti, PAICV ka ta vive di Denis. PAICV ka sa ta vive di ken ki staba nau, nen Rui Semedo, nen Pereira, nen kes ki staba la antis. Pamodi na Kabu Verdi, kel-li ki Francisco traze. Francisco ben mostra ki di faktu ser diputadu é ka un propriedadi di bo i ser un diputadu é ka é ka vitalísiu, é ka pa eternidadi. Francisco ten 4 anu na Kamara Munisipal, so 4 anu, un mandatu. Gentis, Francisco ten un mandatu, Ulisses Correia Silva da. 2 mandatu, 8 anu, kuazi 10 anu na mpd, na Kâmara Munisipal di Praia. E da 2 mandatu, kaba e sai. I Ulisses dja da 10 anu na governu di Cabo Verde ki kel país mau sta ka pode fika. Ka sin? Nton, so un grandi koisa li ki nu ta ntende. Mpd afasta povu di vida pulítika. Si nu repara, na 2016, 2021, 2016 a 2021 i 2021 a 2024, populason di Kabu Verdi xinti insufisiensia na saúdi. Nu ka ten saúdi, nu ka ten evakuason, nu ka ten transporti di públiku, ki é kazu di TACV, nu ka ten barku na mar, nu ka tene trabadju, postu di trabadju, 45 mil postu di trabadju ki MPD promete, 9 mil pa anu, é ka, é ka vaze-l. I Ulisses Correia fla ki trabalhu ka ta kai di séu. El goi promete na, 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 na kampanha. Ulisses fla tanbe ka ten varinha májika. I tanbe na merkadu di koku, mpd ka transparenti, purki ami N ka ta fla-u di PAICV mudernu, renovadu, é transparenti ou ka transparenti, ma PAICV inda ka governa. Ano nu tene speransa na TSV pamo TS i PAICV porque PAICV sta na rodajen. Nhos sabe kuzê ki é rodajen? Rodajen é ora ki bu kunpra un avion novu ou un barku novu ou un karu novu, bu ta faze-l rodajen pa kes i partis fleksíveis di karu pa ka kebra. pa pode bu ta anda kel ku kuidadu, velosidadi más grandi, até kel karu kumesa ta xinta mesmu kel ki kes tudu amortesidor, tudu koiza sa ta fiksa. PAICV sta un e sta na rodajen. I PAICV muda se listas di diputadu ke ten dentu parlamentu. Si nu ripara, Carla Lima é un jóven. Si nu repara, i Kalikas é un jóven. Si nu repara, Janira, gente, Janira, Janira ka ta da nen pa papia del, ma Janira é un, é un otu kategoria di mudjer kabuverdiana. PAICV apresenta novidadis, tudu kes otus diputadu ki ten. Bu ta oia Francisco Pereira, Bu ta oiu ta fla si, mas un gaju kursadu, formadu, ku un kapasidadi fora di séri i ku sinplisidadi. Pur enkuantu ku ta ba go na mpd, bu ta atxa un partidu tudu trapadjadu. Bu ta atxa Abron, Abron fora kabesa. Abron sta na porta di rua. Abron tradu di dos pas, ta ben ku Francisco Carvalho, Francisco ganha-l pa 11 mil votu di diferensa. Un vergonha mesmu. I dispos, bu ta ben odja Luís Carlos, Luís Carlos é ka diputadu mas, Luís Carlos é un milísia digital. Ago un diputadu dja dexa di partisipa na vida pulítika na parlamentu, ki é trabadju di parlamentar, el ka sa faze. El se trabadju é ba kóre tras di prizidenti di Kánmara di Praia, Alcides Pina. Djentis, Alcides, Alcides Pina fla ki Francisco, un ómi ki ta konkóre pa primeru-ministru, ka pode ben live na Voz di Povu. Abo si voz di povo ki sta na moda. Gente, tem razão ou não tem razão? Nhos responde. Nhos responde. Si voz di povo ki sta na moda. Agora go tem um questão go. Já já nu ta ben intxi go. Tudo kes alguém di PAICV ta ben live na voz di povo go. Pa nu odja MPD go ta da ataki. Agora nhos ta da ataki. Nhos pode pripara pamodi es kanpanha li nu sa ta ben faze-l un kanpanha ki ta txiga na kaza di tudu família. Si nu repara, PAICV ka sta na kanpanha. Kenha ki sta faze kanpanha di PAICV é algen ki é ka militanti. É nos ki ta sta na live. É ka nos ki ta faze kanpanha. É ka Yuka ki ta faze kanpanha. É ka Manuel Alves ki ta faze kanpanha. É ka Bela Veiga ki ta faze kanpanha. É ka Alex ki ta faze kanpanha. É ka nhos, é ka Esha ki ta faze kanpanha. É ka Elsa Ribeiro ki ta faze kanpanha. É ka Astrido Barros ki ta faze kanpanha. É ka Thomas Cabral faze kanpanha. Dja, no, nhos, nhos ba ta skrebe pa N oia nho nomi di nhos tudu. É, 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 é tudu nos ki ta sta na live. PAICV ka kumesa kanpanha. Tudu nos ki ta sta na Facebook nu ta da nos kontributu sen pensa na ser partidu di PAICB. Francisco Carvalho traze un dinamismu di un partidu mudernu, un partidu ku vizon, un partidu un Kabu Verdi para todos, na undi ki Ambrosina ta faze kanpanha, tudu kes algen ki ta faze kanpanha, ki ta sta na Voz di Povu oji, N ta fla nomi di nhos, moku, pa enkuantu N sa faze live. Nton nhos odja li, Thomas Cabral dja N fla, abo ta faze, abo ta faze kanpanha. Un koiza ki Francisco traze, Francisco traze remodelason na menti di kabuverdianu. Antis era partidu ki ta fazeba kanpanha. Antis era partidu ki ta fazeba kanpanha. Gosi ne ka partidu ki ta faze kanpanha. Augusto Varela Semedo tanbe ta faze kanpanha. Tudu algen ki ta entra live kes novu. I Elsa Ribeiro dja N flaba, kel ki N ka fla, kel ki N ka fla, tudu ki skrebe N ta fla nhos nomi. Nton kuzê ki ta kontise? Nos nu tene, nu tene un, un, un ideolojia di nu persebe ki Kabu Verdi ta dipende di mudansa di nos. Mudansa ka sta ku PAICV. Mudansa sta na nos. Purki pa PAICV pode governa Kabu Verdi é nos ki ten ki muda mentalidadi pa nu da votu na Francisco Carvalho, pa nu faze kanpanha, pa nu papia ku família. Nton MPD ka ten strutura. MPD es es ta faze obra ka ta kaba, es ta ta faze strada pa inugura sen termina, es ta faze un pista di aeroportu ta poi luz avion nunka tera, es ta abri tornera agu ka ta sai. Carlos Invento da Cruz tanbe ta sta nes kanpanha. Tudu kel loucura di MPD, MPD, nhos ba Facebook nhos ta oia, governo, N ben em nome di governo, Lopes Lopes tanbe sa faze campanha, tudo propaganda di governo, é governo ki sa ta faze, é ka populason, ka ten un populason di mai ki sa ta papia di governo. Ka ten un populason di Fogo ki sta papia di governu, ka ten un populason di Santiago ki sta ta papia di governu. Bu ka ta odja live, bu ka ta odja nada. Mas si bu a repara, algen na Fogo ta fala di Nuias, algen na Praia ta fala di Francisco. Nhos sa ta odja? I si nu repara, PAICV faze un mudansa no sistema di trabadja na vida pulítika kabuverdiana. PAICV abri porta, Luís de Pina ta faze kanpanha, tudu nos, tudu algen ki entra la, purki si nu repara, PAICV dja sta struturadu riba di povu i mpd sta na intimidason, na pirsigison, na labanta falsus akuzason, agresividadi. Bu ta odja Iza fla ki es ka pode dexa Nelson Mendes tanbe ta faze kanpanha. Bu, si bu repara, si bu repara, José Fernandes tanbe ta faze kanpanha. Abo, ah, bo gosta ta ben faze midjor. Abo é bom bandido. Nhos odja li, nhos, nhos oi li, nhos oi. N pensa el era di nos. Gente, nhos oi li. Nhos é MPD, nhos oi kampanha di MPD modi. Alguém di MPD sa faze kampanha ta ataka a nos ki é ka PAICV ki kre mudansa di Cabo Verde. Agora ta txoma a mi, por exemplo, di bandido. Agora, ami, gente, ami governo ka dan dinheiro. Ami é ka ministro, ami é ka diretor, ami é ka supervisor, ami, ami é ka presidente de empresa, ami é ka, ami ka ten nenhum cargo político, ami é ka diputado, ami é ka vereador, ami é ka presidente de câmara. Agora, modi ki é el, di mi pa el, el ta txoman di bandido. Pamodi? Ami N ta vive na Merka. Kel-li é pa nhos odja, sistema di MPD dja sta perdidu. Francisco Carvalho é un ómi serenu, kalmu, trankuilu, el ta transmiti-nu konfiansa ki si nu repara, dja nhos repara otu é difísil, é kuazi inposível. Kriolu, anos é brutu, ma é kuazi inposível bu odja algen ki ta apoia Francisco ta koba algen di mpd. É difísil, gentis. Não, não, dexa-l, Astrid, dexa-l la, dexa-l, dexa-l la, nu ta pode odja troféu di Ulisses Correia Silva. I bu ten é Lelis malkriadu. Bu ten Maica Lobo mintirozu malkriadu. Bu ta oia kel kel Force vi Force vi dja é un loukura. Nen ka sa ta odjadu mas. Ó ku ta ben odja kes kel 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 strutura di MPD é un é un strutura di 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 asasina imajen di algen inda ki ka sta na puder. Abo mo ku ta papia di Francisco si Francisco é so presidenti di kanbra? Gentis, nhos odja un situason li. Ah, nhos odja un situason. Abo, nu ta papia di Ulisses porque Ulisses é primeiro-ministro di Cabo Verde pa 10 anu. Nu ten tudu razon di papia di governo di MPD. Algen di MPD ka kre pa nu papia go di un governo ki tene país Ke pasa ponta, un país endividadu, un país ku prublema, Kabu Verdi sa, nen nu ka tene noson di modi ki Kabu Verdi sta, nu ka tene noson. Agrikultura foi dizastri, peska foi dizastri, pastoria dizastri, kumérsiu dizastri, i, i prugrama sosial dizastri, populason enpobrisi más, mizéria omenta, kriminalidadi omenta, Gravidez precoz omenta, droga omenta, korupson omenta. Gentis, é un governu ka ten avion, ka ten barku. Un governu ki ka ten, bu ka ten komu pega algen. Governu di MPD, es ten ki ntende un koza muitu inpurtanti, ki governu di MPD, el se kanpanha kumesa na governu é ku rezultadu. Nhos fla-m kual é rezultadu. Abo Francisco ka ta mostrau ku resultado em termos governamental central porque inda Francisco nunca ser primeiro ministro, Francisco nunca ser deputado, Francisco nunca nunca ser e, e, ministro de nenhum área, membro de governo, Francisco nunca desempenha aquele função lá. É flash one. Agora, alguém de MPD que se entende uma coisa muito bom. Alguém de MPD é contra a praia. Pamodi? Es es ta txoma Francisco di inkompetenti. Algen di mpd ta txoma Francisco di inkompetenti. Praia da Francisco 11 mil votu asima di mpd. Ker dizer, Kambra di Praia, ki é kambra más grandi di Kabu Verdi, ki é kapital, Ulisses Correia Silva fla sin, Prublema di Praia é ka prublema di governu di Kabu Verdi, é prublema di ken governa Praia. Agora nu repara kel situason é muitu inpurtanti. Abo ivakuason ta fazedu pa undi dentru di Kabu Verdi? Pa saúdi. Nhos responde-m. Banku Sentral, pa bu faze un negosiason ku banku, é na ki banku ki ta tomadu disizon? É na Mai? É na Fogo? É na Brava? É na São Vicente? Não, é na praia. Si bu kre toma vistu pa bu ben pa Merka ou pa Portugal ou pa sai pa un kalker país, é na undi ki bu ta ba djobe vistu? Na undi ki bu ta djobe sai di país? Ko fla-m pamodi si bu kre ben pa Europa bu ta ba Brava ou bu ta ba São Vicente. Ko fla-m kela. Tudu algen ki kre sai di Kabu Verdi pa muda vida e ta ba pa praia. E praia, o, o, o governo da MPD é um governo que vai fazer casa banho. É um governo que vai cobrir casa de alguém na praia. Pamodi ki governo ka faze casa banho la mai? Pamodi ki governo ka faze casa de banho la Brava? Pamodi alguém de Brava ka ta coca, ka? Nhos desculpa a expressão, gente, é língua de povo. Alguém de, alguém de Brava ka ta coca. Ah, ka ta faze necessidade. Alguém de Brava ka ta, ka ta xixi na um pia, ka? Algen di Brava ka ten direitu a, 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 a ten un kuartu banhu. Na Mai tanben algen é pa ba koka na txada, ka? Pa ba rotxa, ka? Nton, ma na Praia, komu é Francisco Carvalho ki sta la, ki sta inkomoda-s, es ta faze prugrama pa difikulta ki kel dinheru ki es sa ta faze di faze kaza di banhu, É dinheru ki era pa ser entregu a Kanbra pa Kanbra faze trabadju pa kumunidadi. Pamodi abo si Praia dizenvolve, Kabu Verdi ta dizenvolve. Si Praia funda, Kabu Verdi ta funda. Abo Praia ki é rostu di Kabu Verdi. Na undi ku ta resebe prizidenti di un país? Na undi si Papa ba Kabu Verdi, na undi ki el ta resebedu? El ka ta mandadu pa sal. É ka ta mandadu pa sal pamodi li é un ilha turístiku. Na undi ki ta resebedu korpus diplomátikus di Kabu Verdi? Na undi ki ten enbaixadas? Na undi ki ten palásiu di guvernu? Na undi ki ten Asenbleia Nasional? Na undi ki ta fazedu seson parlamentar? É ka na Praia. Si Praia sta na dizórden. Si praia, i nhos imajina, Ulis é un algen iresponsável. Ulis, tu, eli, excepson di un ministru ki ta mora na São Vicente, ma el ta sta más na praia di ki na São Vicente, ki é ministru di, di, di mar. Jorge Santos ta mora na praia, el ten empresa na praia. Agora nu odja li, Ulis, MPD, MPD kria, MPD kria se própi disgrasia, MPD kobra se própi kobra, porque MPD ka pusta na nova gerason. Porque MPD ka faze un ileison interna. E PAICV faze diferensa. Porque PAICV, moda ki PAICV ben traze u ki ta fladu real dimokrasia dentru di Kabu Verdi. Porque dimokrasia ta kumesa dentru di partidu. E ta kumesa dentru kaza di algen. E ta kumesa na ristoranti. E ta kumesa na familia, na kumunidadi. PAICV faze un ileison internu. Djenti, faze un ileison internu dentru di un partidu, kaba na Kabu Verdi, é ka fásil. Ulis intimida más di ka sabe kantu militantis di MPD ki staba ku ku Orlando Dias. Djentis, Ulis inpoi forsa dentru di MPD ki Orlando Dias nen nen es anu Orlando Dias ka konkore. Ulis panha algen di MPD e lava-s kabesa moku. Ago nhos panha, abo ku ten un segu ta gobernau o ta konduziu, logu abo é segu tanbe. Nhos flan, ospital na Kabu Verdi foi konstruidu? Ano, dja nu ka sa, ano nu ka sta li, anos é ka kontra MPD nau, anos é kontra u ki es divia fazeba, ki es ka faze. MPD ka kunpri se diver. Kel-li, djentis, nhos risponde-m, si MPD kunpri se diver. El ta falta agua, ta falta lus, ta falta gas, ta falta, é ka so kel-li ki ta falta nau, ta falta kumida, produtus i ortalisas, vegetais, fruta na mai, na Bovista, na Sal, pamodi ka ten transporti. Agora ku ka ten transporti, mo ku ta transporta produtu? Imajina, guvernu di MPD é un asasinu, ah. Gosi di nu ta resebe produtu ta ben na avion la di Brazil pa Kabu Verdi. Agora banana ta ben, banana ta ben di Brazil pa Ilha do Sal. Anos go ku barajen karagadu di agu, ah, ku mar karagadu di agu, nka sta fala nen barajen, nsta fala mar, ka? Pa transforma agua di mar na agua dos, pa baza banana na txon, ka, ei, Kabu Verdi, nhos odja un situason, ta importadu pexi, gentis, kel-li é tristi, ha? Bu ta importa pexi di Europa pa Kabu Verdi, bu ta importa pexi di Brazil pa Kabu Verdi, bu ta importa pexi di, di Senegal pa Kabu Verdi, bu ta importa pexi, piskadu, nha gente, nha gente, nha gente, gente, governo di MPD é xuxadera, é xuxadera. Modi ki abo Abo dentro di pexi, ago pexi ta ben di stranjeru pa Kabu Verdi. Lagosta ta ben di stranjeru pa Kabu Verdi. Polvu ta ben di stranjeru pa Kabu Verdi. Kamaron ta ben di stranjeru pa Kabu Verdi. Atun ta ben di stranjeru pa Kabu Verdi. Sera ta ben di stranjeru pa Kabu Verdi. Nha gente, eli é inadmissível pamodi pexi É na mar ke ta piskadu. Kabu Verdi, Kabu Verdi, Kabu Verdi é mar. Kabu Verdi é moradia di pexi. Governu di MPD é ka kria ninhun infrastrutura pa ki nos produtu ki inda ka sta rifinadu, produtu brutu, pur izenplu, sol, sol ka ta aproveitadu na Kabu Verdi. Sol é un medisina, sol é un ospital, sol é un medikamentu. Gente, ten país, pur isu ki na Kabu Verdi, óra ki txiga mês, ka na veron nau, óra ki txiga mês di invernu na Europa i na Amérika, tudu stranjeru ta sai di kau di friu ta bai pa kau pamodi sol é ta, sol, sol é vida. I kaba para alén di sol nu ten un osianu Atlántiku, osianu, un basia di un osianu, osianu más kenti di mundu é, é, é osianu Atlántiku. É osianu tanbê ki ten diversidadi di peixi ki propriamenti nos peskadu, ano nos peskadu nu ka ta tra-l. Europeu ki ta faze nos peskadu. Imajina, transformandu água di mar na água dosi pa 10 anu. Gosi li, Kabu Verdi ka pode inporta banana. Gentis, banana éra kumida di koitadu na Kabu Verdi. Gosi banana bira kumida di riku. Un, un koitadu na Kabu Verdi ka ta pode kume banana, ma el ta kume banana. Na, na, na Boa Vista, un kilu di banana, 400 skudu. 500 skudu. Ta dipende di banana, kualidadi di banana. Gentis, ago kenha ago ki sa tra ago 400 skudu pa kunpra 3 o 4 banana? Agora, atum, atum, ami N ta lenbra mi mininu, atum é kumida koitadu na Kabu Verdi. Gosi go atum, koitadu ka ta pode kume atum. Na undi ki koitadu ta kume atum? Nhos responde li, atun éra kumida koitadu. Pamodi algen ta kumeba, ami, djenti, ami N kria ku 4 inpregada na nha kaza. N ka gosta di papia kes kuza, mi senpri ami é umildi ku tudu algen. N kria ku 4 inpregada na nha kaza, N viaja pa Purtugal desdi 1970. Nhos sabe kuzê ki é kel-li? N ba Purtugal 3 bes, ok? I nhas djentis freta avion. Pô, mi N tinha, N tinha kondisons, N kria na bon família, grasas a Deus. Si nu repara, ami na nha kaza bu ta txaba si bikuda, atun e di vez en kuantu ki atun ta entra nha kaza. Algen ka ta kumeba atun. Algen ka ta kumeba atun pamodi atun era bos. Bu ta txaba na tudu kaza koitadu e ta fazeba katxupa ku kabesa di atun. Ta fazeba bariga di atun. Nen ka ta ligada na mai, N sta fla na mai. Nu ta kumeba gosi bikuda, garopa, badeju, so kes pexi, pexi kabesa, pexi lingua fora. Nu repara, guvernu di mpd ka rezolvi prublema di povu di Kabu Verdi. Guvernu di mpd poi jovens tudu rostu pa stranjeru. Kuzê ki é joven? Joven é kavalu Troia. Abo é ka joven ki ta pari, é ka joven ki ta trabadja, é ka joven ki é mon di obra di kel país, é ka joven ki é sunhador. Ah? Nhos responde li. Governu di MPD é un governu ki bedju, el ta pusta na bedjisi. Ti dentru di MPD, es kore, el Paulo Veiga, rapasinhu ku ten, el ten kapasidadi, ma é un vergonha. Mo ki Paulo Veiga, nunde ki Paulo Veiga ta bai? Paulo Veiga Ele, MPD ta txumba, ta, ta funda interu. Paulo Veiga ka ta sirvi mas, pamodi sa intoksikadu pa ideias di Ulisses Correia Silva. Abraão Vicente sa duenti. Abo, gente, nhos diskulpa-m, ma bu ta odja Abraão Vicente ta papia, bu ta fla si, não, mozi ten un monti trauma, kel-la ten un monti prublema. Egocêntrico, egoísta. Ah, Un gaju fora do real, bazofu, un gaju ki ta, so el ki sabe, ta grita, ta ataka, ta txoma, ta txoma un lider di, di povu di Kabu Verdi di ladron di koruptu. Abraon na 4 anu el fla Francisco, e, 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 gente, MPD ka tene kondisons mental. Ami N fla nhos ki MPD sta duenti. Nhos odja. Francisco tive 4 anu na Câmara. Abraão foi Francisco é maior corrupto que existe na história de Cabo Verde. Gente, na 4 anos, dentro de Câmara, Câmara de Praia, ainda com o lixo congelado conta, o lixo congelado projeto aprovado, o lixo dificultá-lo, o lixo invade Câmara, o lixo leva Francisco tribunal mais que um, mais que dois, mais que três, mais que quatro. Es fronta Kanbra Munisipal di Praia di manera ki é kritiku ti Gentis, ti ka pikareta nau, mareta. Nhos sabe kuzê ki é mareta? Ami di kel-li nunka N oia, kel-li é un sinblu. Mareta, óra ku oia, óra ku oia un statua algen ku mareta na mon, é algen pa kebra rotxa, pa kebra pedra. Ka sin? Un prokurador di repúblika ta ba rebenta porta ku mareta? Nha jenti, mareta, ali, mareta bu ka ta txal nen na mon di pedreru. Pamodi ten kebrador di pedra, ten pedreru. Pedreru ten se martelu di kebra pedra, ses kuza. Ma pika, mareta é pa rebenta pedra grandis. Es ba rebenta porton ku mareta. É triste. E dispos, governo di MPD institucionaliza tudo instituição na Cabo Verde. Nhos odja, Procurador-Geral da República. Ki dia ki bu ta da fim di mandato ku um Procurador-Geral da República sem nomeação? É um governo ki sta falhado. Ken ki é Procurador-Geral da República? Ele sta dibaixo di Tribunal Constitucional. Pamodi tudu kazu di tribunal pa el é pa stabiliza justisa ou prosidimentu judisial na Kabu Verdi. El é ka tribunal, el é ka juiz, ma tudu prusesu ta pasa pa se mon, porque é el ki ta manda prusesus pa tribunais. É el ki é porta di tribunal. Tribunais di konta, ki tanbe mas un otu ki Ulisses Correia Silva tene un algen, merkadu di koku nunka ba pa konta. Praia Lix nunka ba pa konta. Kinger nunka ba pa konta. Cabo Verde Interior nunka ba pa konta. Aeroporto nunka ba pa konta. Gente, kuza txeu. TACV nunka ba pa konta. Nton, e gosi li, si nu repara, governo di MPD, ele sa ta kore Ami N ka sabe kuzê ki MPD sa ta faze. Ningen ka sabe kuzê ki MPD sa faze. I oji N odja na parlamentu, kel-li ta bai pa Manuela i i Manuela Brito, ki é kel mudjer di Diku, axu eu. Manuela Brito ki é txoma, axu eu, sin. Manuela, Manuela, abo MPD trau di Purtugal. Trau bo ku bu maridu Eurico Monteiro, ki é un ómi ki sta la na kaza di reforma, un ómi ki sta bedju, un ómi ki sta la pa la ta bai, ka? Guvernu trau di trau Eurico di embaixador, un embaixador ki foi un dizastri, ki bendedu propriedadi di Stadu di Kabu Verdi sen sabedu kantu ki kusta, kantu ki bendedu, ken ki kunpra-l. Korupson di tudu manera dentru di Embaixada di Kabu Verdi, na undi tanben ki duentis ivakuadu, Embaixada foi un obstakulu a kria prublema, propi duentis ki ta baba ki era Embaixada pa proteje kabuverdianus. Ago nen duenti es ka ta proteje. Ago nu el. I, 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 omi la, i Ulisses Correia Silva tra rinka Eurico Monteiro di embaixador na Portugal, traze-l pa Kabu Verdi pa ben pô-l ministru, mi N ka ser ministru di kuzê? Eurico sta na fin di se vida kuazi. Abo bu ta traze, bu, abo bu ta, abo en vez bu traze nobidadi, bu ta traze un algen ki era, ki dentru di MPD, ki sai di MPD, kria PCD, PS, PSD ka? PCD não, kria PCD, Partido Convergência Popular, Partido Convergência Democrática, PCD, dispôs ki ki faze kampanha kontra MPD, ki era ala radical di MPD, Ulisses ba buska Eurico Monteiro komu embaixador, pamodi un embaixador ka ten voz, un embaixador ka ta papia. Un embaixador é un reprezentanti di país, el é un país. Un embaixador é un país. Un embaixador é un país. Eurico sta bedju. Bu ta oia rostu di Eurico, bu ta piskos di Eurico. Gentis, MPD ka kre da lugar a juventudi. Ma nhos, nhos, nhos dentru di MPD, nhos pode faze MPD Asnera ki nhos kre, nhos pode, nhos pode panha MPD, nhos bota di rotxa, nhos tomba, nhos intera, ka ten problema, kel é nhos partidu, ma é ka Kabu Verdi. Anu nu ka meste omi bedju na guvernu nau. Anu nu meste roda novu, nu meste un karu ku mutor putenti, pamodi kel guvernu li ka sa konpanha dizenvolvimentu di mundu, e ka sa konpanha ninhun atualizason. Es guvernu li, kada dia ta ben ku un ideia. Kada dia governo li ta ben com ideia. Agora nu odja, Eurico e, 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 e Ulisses ba busca Eurico pa Eurico desloca pa ben fica ministro na Cabo Verde. E tive ki traze mudjer di Eurico prindado pa el ben pol cabeça di lista di Abrão Vicente na Assembleia Municipal. Ki é Manuela Brito. Hoje Manuela Brito. Manuela Brito, abo go ka, Manuela, é ka nada go na, a, a, a mim ka sabe se nha, nha também nha sta doente, nha tene problema, nha djobe doutor pamodi kel é ka normal. Manuela fla ki. MPD sa ganha. Nhos, anhos nem juiz nhos ka sa ta ganha. Nem nhos juiz nhos ka sa ganha. Abo MPD sa ganha kuzê? Abo pensa mo ganha abri boka fla sa ganha. Bo kre mo tudo povo sa ku Francisco Carvalho. Ami sa ta odja MPD ta ben fika ku 10 ou 12 ou 8 diputadu na parlamentu. Pamodi, nhos sa ta lembraba kantu Abraão faze kes tudo filmi, sondagem de Abraão, tudo kel coisa. Mo, Abraão ki poi algen ku medu propi. Mo, ka, a, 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 antes di votu finda, Abraão, Abraão denúncia derrota. Abraão foi derrota, claro, pamodi, eu, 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 Un koza inkrivel, na dimokrasia é povu ki ta vota, é povu ki ta poi, é ka partidu ki ta poi nau. Agora, nhos obi, i Ulisses Correia Silva traze Eurico Monteiro, ta ganha ku un balúrdiu di dinheru, komu ministru, e traze mudjer di Eurico, pamodi e ka pode disloka maridu pa el ka disloka mudjer, kel-li é nepotismu. I, i Manuela Brito, el. Djenta, mi nkonxe Manuela Brito na liceu, mi nkonxe Manuela Brito na Seven Star, mi mininu em relason a se idadi, ka sin? Mi rapasinhu em relason a se idadi, mi nkonxe Manuela dentu di bruku bruku di praia. Mi ka nhos fla nau, mi nta saba. Djenta, mi mora na rua di Bossa Nova, mora na bairu, i bairu te tinha basketebol, es é di Seven Star, mi nkonxe minis tudu ben na, na, na liceu. Ami éra un di kes un di kes midjór jugador di, di basketibol, di andebol i di futebol di Kabu Verdi. Mi éra un di kes, un di kes. N ka midjór ku ningen, nau. N sta fla nhos. I ami éra konxedu déntu di Kabu Verdi. Déntu Kabu Verdi, ker dizer, na Praia, kapital. Na liseu di, na liseu N ta na três seleson. Seleson di andebol, seleson di futebol, seleson di basketibol. Titular di kel midjór jugador. Nhos ta obi? Agora, mi N konxe tudu kel onda la. Mi N ta staba na onda. So ke mi, el ta sta na kel klasi mas altu di, di idadi, ami N ta sta na nha stadu di juvenil. Ka sin? Mi, mi mininu praia. Mi mininu di riba praia, mi mininu di praia. Ma mi mininu di tudu lugar. E ka so praia não, mi di tudu lugar, N djuga na tudu lugar. Nton, kuzê ki ta kontise? Agora, Manuela, gente, xa fla nhos kuza, Manuela Brito ka ten kapasidadi, men. Sinceramente, Manuela, disculpa-m, ma bo ka ten kapasidadi pa nada, no. Bu ta el ta papia, ta grita. Bu ta el sen argumentason. Bu ta el ta kria un imajen moda ki ke bende un imajen ki ka izisti. E ta papia koizas tudu kontrariu. Moda Isa. Manuela Brito é moda Isa Costa na parlamentu di, di uh, Assembleia Nacional. Líder parlamentar di MPD. Gentes, Vereadora di, di Câmara, Munici, di Câmara Municipal di Praia, kel é pior dos piores que existe na história de Cabo Verde. É ka tem postura própria na maneira fisiológica, hora que ta papia, que, mo, hora que é um líder, odja um coisa, odja Clóvis. Odja líder di PAICV, bankada di PAICV, óra ki ta papia, bu ta klaru pamodi, bu ta kuma tene konsistênsia, dja sta balizadu. Manuela apanhadu na Purtugal, panha metidu, un mudjer sen pasa pa pulítika, un mudjer ki ka studa pulítika, ka ta persebe nada. Ah, é un minininha em relação a Dico. Comparando idade, mas me tá lembra kantu é muita coisa que tá nem para papia, que sempre papia assim para que bem baralho. Mas o que tá acontece é que aquele PAICV ali, PAICV ali bem com estrutura de juventude. PAICV é um partido, tinha três candidatos, Nunes, Pereira e Francisco Carvalho, três alguém novo. Três alguém de nós era. Rapaz ki ta dumina, gosi tudu kes kel, kel ekipa di MPD ta dumina komputador, ta dumina teknolojia. Rapaz, tudu. Ó ku toi é Vladimir, ah, ki é sekretáriu jeral di PAICV. Ó ku toi é Clóvis, ah, ó ku toi é Carla Lima, ki é un jornalista, un algen ki pode skrebe, ki pode. Pamodi Carla Lima tanbe, se maridu é jornalista. Que é um coisa assim Santos, acho eu. Pô, Carla Lima, minha Lima também, minha Santos. Então, hora que tua equipa, Janir Rafael Amada, que tá nem pa, a mim, hora que tua, buta panha, ele, não sei o buta panha tudo deputado do MPD, inteiro. Um Janira também tem tudo dentro do bolso. Com o ministro, com o governo, com tudo. Capacidade de Janira. Um menino, um menina. Gente, gente, Bu ta odja un diferénsa krítiku própi. PAICV sta priparadu pa toma país. Gentis, é pur isu ki N ta pidi nhos, é ka sô pa nu ganha, é pa nu ganha maioria kualifikadu ku Francisco Carvalho. Francisco Carvalho, primeiro-ministru, el ta anda pé na txon. Bu atxa ma Francisco sa ta ba, sa ta akorda di bo? Francisco, primeiro-ministru, el ta ba mar, el ta toma banhu djuntu ku bo na prainha si da di toma banhu. Si ten batizadu, el ta batizadu, el ta fika djuntu ku bo. Ta podu guarda-kosta, pamodi ten ki podu guarda-kosta. Ano, Carlos Santos, sim, Carlos Santos. Ami é Santos, Carlos Santos é nha família. Má é ka sabe, ma nos é Santos é un só. E tanbê Lima é di Bovista ku São Vicente. Anos é un família. Nton kuzê ki ta kontise? Jorge Santos tanbê, kel maior mintirozu di Kabu Verdi. Ami é dodu na Jorge Santos pamodi ami N ta ri-l pamodi el é mintirozu propi. Jorge Santos ka leba mal. Ami é dodu na bo mintirozu. É ka kison pamodi N ta dimirau na mintira. N ten adimirason di bo na mintira. El ta dixi di 20 pa 30, di 30 pa el ta subi pa 50. El ta varia. El, el tudu na el sta ok. Nton kuzê ki ta kontise? Situason ki país sa ta, sa ta pasa nes momentu li, país prisiza di ben rekonstrui. MPD dja ka rabenta país. MPD dja poi país e perde kredibilidadi. E Merka tra, nhos di Merka tra. Vistu pa Merka gosi li é kuazi inposível pa un algen ben di Kabu Verdi pa Merka. Pamodi ki Merka faze kela? Kela ki é pergunta ki N ta faze nhos. Pamodi? Pamodi ki Merka faze kela? Bu ten ki dexa 1500 kontu na Kabu Verdi pa ben, ki é 15 mil dóla. Kenha na Kabu Verdi ten 15 mil dóla pa dexa na Kabu Verdi pa ben Merka? Se bo é turista. Nhos responde-m. Txents. Nhos responde-m. Nhos responde-m. Eli, nen ken ki sta na Merka ka ta dexa 15 mil dóla na banku li. É, é ka tudu algen, mas bon, na mil algen na Merka, pa ba Kabu Verdi féria, pa dexa 15 mil dóla na banku, é ka, é, é ka tudu algen ki ta dexa la, pabia dinheru ka sta, vida sta karu. Agora imagina bo na Cabo Verde, 15 mil dólar pa dexa na banco, pa ben passa férias na Cabo Abo ku ó ku ben passa férias, xa explica nhos um coisa muito importante. Cabo Verdeano me insiste, Ulisses Correia Silva, Ulisses Correia Silva, governo da MPD, Manuela Eurico Monteiro e e e, e Dico Monteiro e Figueiredo, Olavo Correia, nhos tudo, Abrão Vicente, xanda nhos um pouco um, um aula de turismo. Turismo nasce quando um alguém te decide desloca de um lugar para aquele outro por prazer e por lazer. É ka ta bai em missão de serviço, mas ta bai pu, pa, pa, pa se vontade própria ta skodje se lugar, e ta paga pa el bai. E ka ta ba recebe dinheiro la. Agora nu para, nhos odja es problema li di algen ben pasa férias na Merka. N sa fala ku nhos klaru. Ka ten ninhun turista ki ta sai di Europa ki ta Kabu Verdi na bika. Ka ten ninhun turista ki ta sai di Europa pa ba npista algen dinheru na Kabu Verdi. Ka ten ninhun turista ki ta sai di Kabu Verdi pa ba pidi sapatilha, ropa, intxi bidon i ba kunpra koizas na Kabu Verdi pa poi na pa manda pa manda pa pa Europa. Kabu Verdi ka ten turismu pa Merka. Abo algen ki ta ben pasa féria di na Merka, e ta ba resebedu ka ten un algen ki ta ben di Kabu Verdi ki ta ba reta otel. Ka ten. Turista ki ka ta ba otel ta izisti? Nhos responde nhentis. Txê nhos responde ni. Dja nhos responde Turista, turistas, abo un algen, es ta fa vistu di turismu, ka? Ami N ben Merka ku 100 dóla na bolsu, kel-li é turista? Tudu algen ki ben Merka, ki ben Europa, fla-m kantu dinheru ku ben kel na bolsu, kantu se. Anos é turista, é vistu di turista ki nu ben kel-la. Anos nu ta ben ku un vistu di turista, ma anos é ka turista. Abo kel ki gosi ki ben pasa féria. Djenti, ami é tékniku di ekoturismu. N sa ta fala nhos kel-li pur konhisimentu. Abo kel algen ten pasa féria li na Merka, el ta resebedu na aeroportu, el ka ta paga taksi. E ka ta paga kumida, e ka ta paga otel, ah, e ka ta paga otel, e, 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 e ka ta faze konpras li na Merka pa ser pa el faze konpra, a non ser se pulítiku ki ta dadu subsídiu, ki bilheti é di grasa, es ta pagadu otel, es ta dadu tudu kuza. Óra ki é bon, kes jentis di pulítika ka sta ben kumitidu, es é turista. Ma es ta ben, es, es ta dexa di ser turista pamodi es ten subsídiu. Turista ka ta pagadu pa ben fora di país, nau. Turista é un algen ki ta bai pur lazer, el ta trabadja anu interu, ô el ten dinheru, el ta fla sin, xa-m ba konxe Kabu Verdi. El ta panha otel, el ta panha bilheti di pasaji, el ta bai ku se xis kuantidadi di dinheru, se budget, se orsamentu, el ta txiga Kabu Verdi, el ta panha taksi, el ta ba pa otel, La mi el ta sabe kual é ristoranti, dja el tene livru, dja el dja el lê tudu kuza na undi ta fazedu, barku pa mai, barku pa fogu, avion pa fogu, barku pa avion pa mai, tudu kuza, el e ta bai. I, i un kuza inkrivel, i un kuza inkrivel, un turista ora ki ta Kabu Verdi, el ta faze un budget, el ta faze un orsamentu di 4 mil, 5 mil, ô 6 mil, ô 8 mil, ô 10 mil, modi ki el kre, ka ta ba Kabu Verdi pa la npista dinheru la Kabu Verdi. Abo turistas, algen ta sai di Kabu Verdi. Kel-la pa nhos é un situason ki ningen ka ten dinheru di ben Merka. Abo Trump, guvernu di Merka korta pamodi kabuverdianu é ka turista. Abo bu ta resebe na aeroportu, bu ta bu, nen taxi ka ta paga pamodi algen ta buskau na se karu. Ora ki el buskau bo é un bebe. Bu ta txiga se kaza, el ta dau un kuartu, el ta kuzinha pa bo. I dispôs família ta txoma-u, Eli, N ta buska-u pa nu ada un paseiu. El ta da-u, pur izénplu, el ta leba-u un lója, el ta da-u un perfumi. Kel otu ta leba-u, ta da-u ta da-u 50, 500 dóla. Kel otu ta da-u 100 dóla. Kel otu ta da-u. Óra ku ta topa, es ta intxi-u bidon. Es mê ki ta intxi-u bidon. Si tene tilifoni, es fla, no, no konta ku N pon tilifoni, N ta oferese-u un tilifoni, un iPhone. N ta oferese-u un iPhone. Abo turista é ka kel-li. Abo li bu entra proveitu. Abo bu ka ben, bu ka ben kunpra nada di indíjena, ki é un kolar, un brinku, un koisa. Bu ka ben na nada ki é di Merka, ki é, ki é produtu produzidu, artizanal, koisas ki, ki é suvenir di, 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 di kultura, ki é di, di, di turismu. Abo sapatilha, abo, si bu ta ben Merka, bu ta kunpra 5 sapatilha, pa bende 4 pa fika ku un, kel-la é turismu? Si bu ta ben bu ta kunpra 7, 8, 10 purfumu pa ba bende na Kabu Verdi pa fika ku 2. Kel tudu abo ben faze dinheru na Merka pa ba Kabu Verdi. Asin? I dispos poi fika dentu kaza di algen trankadu. Ha? Nhos é digo, abo bu ta ben Merka bu ta fika dentu kaza di algen trankadu, algen ta trabadju. Bu ta xinta dentru di kaza ti ora ki ben di trabadju. Kel ki é turista. Agora nhos odja, digo, Merka korta kel ben Merka sen bu dexa kel 1500 kontu na Cabo Verde. Kenha ki tene el? Nton, governu di MPD, na kel 10 anu li, ki poi kel midida na tomada, é ka imigranti. Pamodi governu di MPD ka kria pa Merka ta odja, ta odja jovens ta sai di país ta ben ka ta bai, pamodi Cabo Verde ka ten, ka ten, algen sa ta ben Turista, ninhun, ami, ami N ben komu visto, N ben ku visto turista. N ben N fika li. Últimus ténpu li, Merka dja fitxa se porta, ka? Tudu kanba pa Purtugal. Awa Purtugal a fai kuzê go? Kuzê ku a fai na Purtugal? Nton, guvernu di MPD é un dizastri pa Kabu Verdi. Txeu, nhos oi, nhos oi un prejuízu ki ten li si li, nhos oi un prejuízu. Abo txeu jovens ki sai di Kabu Verdi dexa fidju na Kabu Verdi. Na stranjeru sa pasa miséria. Abo nem mi, ki ten monti anu na Merka, dinheru ka sa ta txiga-m. Gente, vida sa karu. Oji, N ba djobe gazulina, gaz, gazulina di karu. Ami N ka sabia. Mi N ta kunpraba gazulinha, gazulina, 2, 2 dóla i 60 sentu. Oji N bai N atxa 3 dóla i 54 sentu na nha zona. Ten zona ki é ba 4 dóla. Na kazu di Boston. Ker dizer, bu ta ba, bu ta ba, bu ta ba un supermerkadu di kel más baratu. N ka sa fla-u i Whole Food, N ka sa ta fla-u Trader Joe's, kes karu, não. N sa fla-u, por exemplo, un Walmart ou un, ou un, ou un Stop and Shop. Bu ta bai, bu ta sai ku dos bolsa na mons, dos bolsinha na mon, 200 e tal dólar. Dinheru ta bai. Bu ta pergunta pa mo como é possível? Ti papel di wernin pa ratxa wau karu. Djentis, água karu, tudu kuza karu. Agora ke na Cabo Verde, jovens sa ta djobe sai di país, e ta dexa fidju na Cabo Verde. Kenha ki ta responsabiliza pa ses fidju? Moda un, un ki dexa kaza toka lumi, mininu more dentu di kaza, dos mininu more. Ses mãe, ses pai, homem na Cabo Verde ka ten, ka kriadu kondisons. Bu ta atxa rapaz, en vez di sa kuida di ses fidju, bu ta atxa-s na porta di bar, sen trabadju, frustradu, traumatizadu. Governo di MPD, ami N ta, ami, ami N kre pa tudu kabuverdianu ki sta na Kabu Verdi pa toma konsiensia. Governo di MPD é un dizastri na bu família. É matau, é ta matau silensiozamenti. Kantu algen ki sa ta móre pa dia di AstraZeneca? Kantu algen ki sa ta ba ospital ta móre dentu di ospital? Abo ta ba ospital, bu ta djo ku prublema, o ki bu ta sai retu, bu sai retu simiteriu. Ha? Gentis, nhos diskulpa-m bo N ka sa bebe agu, pa N ten otu agu li. U ki nu sa ta repara, Nos nu ten ki muda. Nu ten ki muda sistema. Si nu ka muda sistema, ta moredu. País ka sta en kondisons. Na praia ka ten ningen ki ta poi kordon di oru pa da un volta dentu di praia. Bu ka ta djal pa poi uma kordon di oru, pa poi un paka di dinheru na bolsu pa bu da un volta praia. Bu ta para simiteru, ospital, ô N ka sai nen undi ki es ta leba-u. Ah? Djentis, situason é krítiku. É pur isu, es momentu li é un momentu di nu apusta na un PAICV diferenti. Ah, ki ami N ta faze-u análisi. Abo bu, kenha di praia ki sa ta vive la mai? Abo si praia ka tene, bu ta ba mai? Si fogu ka tene, kenha ki badiu di praia? Ô algen ki ta mora na praia pa ba mora la fogu? E ka ta bai. Antigamenti bu ta atxaba algen ta saiba di Santiagu ta mora la mai. Un monti, tinha mon d'obra, tinha tudu kuza. Bu ta atxaba algen ta saiba di, ta vive na São Vicente. Kenha ki ta sai di Santiagu pa ba vive na São Vicente? Nhos responde-m. E ka ta pode bai propi. Mo ki ta vive na São Vicente? São Vicente sama abo abo ora ki bu ta sai di un di un di un di un di un ilha ou di un konselhu ki bu sa ta faze migrason dentru di país, bu sa ta bai pa lugar ki é pa milhora bu vida. Abo pobreza dja lansa Kabu Verdi interu. Ningen ki sta na praia bu ta ali bu ta pagal kaza di grasa, bu ta pagal viajen di grasa pa la mora la mai E ka ta aguenta, e ka ta pode pamodi ka ten kondisons. Un, nhos odja, guvernu di MPD torna mai si, mai, mai ta sobrevive ora ki bai un barku. Bu ta odja Dina ta movimenta, bu ta odja kes Hilux ta movimenta, bu ta odja Yas ta movimenta, bu ta odja lojas, komersiantis, bu ta odja pilorinhu, bu ta odja frutas, bu ta odja kuza. Ora ki kel barku ka bai, Tudu algen ta fika mortu dentu di ilha. Ora, nhos ta lenbra, nhos ta lenbra un koisa ki, ki, ki é inportanti. E, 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 e mora na kel tenpu ki lus ka tinha, ora ki lus ben, tudu algen ta kontenti. Ora ki barku sai, ki e txiga portu di mai, mai ta ten, bu ta kume, bu, bu ta xinti-l, bu ta sta na, bu, abo ka sabe si barku ben. Bu ka sabe si barku ben, bu sa xinta la tras, la rua tras, la lugar ki Ki bu ka ta odja portu ka. Abo xintadu la bu ta xinti, ta fala barku dja ben. Bu ta kumesa ta oia algen. Bu ten algen ku sapatu novu, bu ten algen ku ropa novu, bu ten algen ku xinelu novu, bu ten algen ku txapeu novu, bu ten algen ta kume banana, bu ten algen ta ta ba faze konpra, bu ta oia, bu ta oia. Ora ki ka ten barku ka ten, keli keli ki é kondison des guvernu. Mo na Fogu, na Fogu modi ki Son Filipi Algen na bixa, na bixa pa kunpra gas. Pamodi si, bon, ka ten barku, ka ten transporti. Ker dizer, gentis, situason di Kabu Verdi, MPD sa bandi dinheru, e ka sa konsigi rizolve-l, agora kuzê ki nhos ta faze? Sim, eh, ah, ah, eh, Jordão, Flor, nhos oia mais um coisa. Nhos oia, nhos oia kili. Ok. Nhos oia. Alex, morre un amigu, kulega, kule, e morre un amigu, kulega, zona e zona ki é guarda prisional, guarda prisional. Ma polícia sa morre tudu dia, kel é ka novidade. Ami N faze vídeo ta papia nhos pamo polícia si ka labanta nhos ta morre moku. Pa nhos é linha di frenti, nhos dadu AstraZeneca, bureza. Nhos dadu di kel pior ki izistiba. Nhos odja li, prisional i psikólogu so pa el so pa el ba faze un kaminhada e xinti mal, infartu e morre. Infartu nau, é é AVC. Gentis, kabuverdianus i kabuverdiana, nu ta resgata Kabu Verdi si mai so ku PAICV. Purki algen di MPD kre ataka PAICV, ma PAICV mudernu ka governa. PICV tene proposta. Agora, algen di MPD, ki es faze ses proposta durante 10 anu, es ka faze nada. Agora, kel novu partidu ki sa ta ben, kel novu governu ki sa ta ben li, ami N ka sai kuzê ki MPD kre. MPD, MPD kre manda na tudu algen. MPD kre lonba ditadura. Abo é PICV dja renova PICV renova di riba pa baxu Ti bazi di PICV Kes algen ki ka ke ka nada antis dentu di PICV ten voz gosi Pamodi se abri boka ke papia ta obidu Ki un bes ta obida so kel algen la di riba Un algen di PICV ta bai la frenti di kamara ta sai ku uma loukura di koisa di PICV. Francisco ten ki toma midida kel ora. Kel ora é pa ba abrasa-l, pa, pa, pa intende-l, pa splika-l, pa, pa karinha-l, pa da-l amor. Pa... PICV un bes ka tinha PICV. PICV era so kel un grupinhu la di riba, nha gente. Algen di li di baxu nen su da ataki, nen su more. Gentis, kel un koisa ki é faktus real. Gosi si bu ta oia algen di PAICV, tudu igual kuazi. Pamodi teknolojia avansa, mensajen pasadu. I nos ki é ka PAICV, nos ki é povu di Kabu Verdi, pamodi ki nu sta ku PAICV? Agora kel MPD ki mete na nos kabesa ki PAICV é kel PAICV di Pedro Pires, Partidu Úniku, di milísia, di kel so leviandadi. Abo gosi, kuzê ki Francisco ten a ver ku milísia? Kuzê ki Francisco ten a ver ku, ku abuzu? Kuzê ki Francisco ten a ver ku tudu kes koisa ki kontise? E PAICV trabadja midjor ki MPD dentro di Cabo Verde. Kel é, kel é factos real. Zé Maria Neves, comparando Carlos Veiga, Zé Maria Neves, por isso que ganha 3 mandatos e, e, ka, e ka candidata mais. Ulisses Correia Silva, gente. Ulisses Correia Silva que tem solução nem para MPD, que foi para Cabo Verde. Abo que dia, go, com um partido sem solução, para esse, agora é solução de um Cabo Verde. Mpd nen lista es ka faze. Pamodi ki PICV dja lansa se lista? Nu sta ku 2 mes di ileison li. So lista di, di mpd sai é morti dentru di mpd. Mpd tene medu tra lista. Ulisses ka sabe tra lista pamodi e tene bedjus, bedjus ka kre sai. Abo bu ka pode kore ku algen à toa. Ulisses ka prepara mpd pa, pa mudansa. Pamodi e perde 15 kambra, e perde noson. Ulisses sta duenti. Ulisses ka ten vizon. Kuzê ki Ulisses sta faze na Kabu Verdi? Nhos responde-m. Ulisses ka ten nada faze na Kabu Verdi más. E ka, gente, kuzê? Aeroportu e ka faze. E, e, tinha, e promete ma e ta aumenta, e ka faze. Portu tanbê e ka faze. E ba faze kel portu na mai ki ta nkadja ki Ta kebra onda, nen ka nen ka portu, kebra onda. Abraon poi ta nkaja. É ka barku, é prometi barku na mar dentru ilhas, ka ten, ka ten barku. Agora, N ta torna relembra nhos, N ta fitxa live gosi li. Si nu repara stória, ma N ta ben ku vídeo más profundu. Si nu repara stória di Dona Tututa ki kre leba Cabnav a tribunal é un prublema kritiku pamodi do i Cabnav e e e e Cabnav é un enpreza nasional, stadual i Kabu Verdi interu ilhas tinha odju na Cabnav i nen na Por. na kel 41 milhons di dóla. Nton, es ka konsigi-l di kel manera ki es kria. Nton, ki manda barku pa ka ba Purtugal ba konpodu, pamodi presu é más baratu na Kabu Verdi, kustu go é más. Aló nu go ku prubléma gosi di go, guvernu di Kabu Verdi, un enpreza te, Kabu Verdi interu ilhas kre torna ben leva guvernu di Kabu Verdi, ô stadu di Kabu Verdi pa tribunal. Ma kel é otu live ki N ta ben faze ku dadus, N ta ben ku tudu informason. I Cabo Verde Interilhas é 3 enpreza na un só. E ten ETT, e ten kel di kel kel ki faze aluguer i e ten kel ki ta faze monopólio. Nhos sa ta odja? Nton é 3 enpreza muntadu na un enpreza ku nomi di Cabo Verde Interilhas ki se objetivu é toma un linha. Xa-m splika nhos, N ka pode papia tudu kuza gosi li. Bon, N so ta, N so na trabadju. Es kre toma un linha na Cabo Nave, dos linha na Cabo Nave. Kel dos linha na Cabo Nave é na undi ki barku ta ba fika la. Ker dizer, poku a poku es ta introduzi ses tekniku, es ta ta toma Cabo Nave poku poku. Ti ku tenpu es ta ser privatiza Cabo Nave. ta fika di ses. I governu di MPD dja el baba na kel 40 milhons, es ka konsigi, pamodi sta na tribunal. Dja es ben go ku otu porkaria. Ki kenha ki é responsável é Jorge Santos. Primo di Jorge Santos sta envolvidu na kel Cabo Verde Interilhas. Olavo Correia sta envolvidu na Cabo Verde Interilhas. Abraão Vicente sta envolvidu na Cabo Verde Interilhas. É na kel ki fla ki Onda Amarela fla Ulisses é acionista maioritário. É Cabo Verde Interilhas. Abo MPD kontra Estado di Cabo Verde. MPD ta kria empresas, es ta kria empresa ki ta leba Estado di Cabo Verde, ki é povo, pa tribunal. Ma N ta ben ku live ku ma ku detalhes detalhadamenti pa nhos pode intende e nomi di kes agentis. Porque governo di MPD dja sta na mandato, bom, 60 dia, sase, nhos obi, na 60 dia, 60 dia pa eleição e ta entra na um estado ki nem Francisco ka ta ser presidente di Câmara. E ta kumesa, e ta, e ta ta afastadu. E ta tradu komu prizidenti, e ta substitui pa visi-prizidenti, pa el pode faze se trabadju di kanpanha pa ileison 17 di maiu. Ulisses Correia Silva tanben, guvernu ta para di asina. Es ta dexa na véspa di ileison tudu konbinadu pa es ben tenta xuga dinheru di stadu di Kabu Verdi. Dja N fla nhos, 17 di maiu, si fazedu ileison, N ta da juelhu na txon, N ta agradese Deus. Ma ami N ka sa ta oia ileison ta fazedu, pamodi sa bonba pa ben spludi. MPD, es ta ba kadia, es ta ba kadia, MPD ta ba kadia. Dja N fla nhos un kuza, Ulisses Correia Silva, nhos ta para kadia, pamodi tudu es prubléma li ki sa ta ten, I prublema é más gravi, ma já já es ten ataka Francisco. Ka nhos skese, dja nhos poi kel-li na nos kabesa, nu sta priparadu. Si Francisco ba kadia, nos moku ta kadia. I óra ki Francisco ganha guvernu di Kabu Verdi, ten ki fazedu inkéritu na tudu kuza. Pamodi kel prublema di Dona Tututa, Nhos sabe kuzê ki kontise na Dona Tututa? Pa N splika nhos kuzê ki kontise na Dona Tututa. Sô un padasinhu pa nhos tene noson pa kuzê. Prubléma foi na undi ki ten dôs tanki. Dôs tanki di agu ki barku ten kada un na un ladu. Ki óra ki el ta karega karga, el ta ta liberta agua pa pa barku ka fika npenadu sô di un banda. Nton, pur isu ki déntu di barku nu ten kumisárius. Kumisáriu é kel ki ta distribui karga déntu di barku. na puron. Nton, sima, pur izénplu, ta podu, pur izénplu, un paleti li, ta podu dos paleti li, agua di li, di undi ki sta podu paleti, el ta liberta-l pa kel paleti ikilibra kel pezu ku agua ki sta dentu di barku. Dispôs, el ta torna poi na kel otu ladu, el ta liberta agua, el ta ta pode. El ta fazedu jogu. Nton, ten un tubu ki ta liga di un tanki a kel otu tanki. Kuzê ki es faze? Kuzê ki es faze? Es pega, es, es fitxa tanki, es fitxa ligason di tanki, prubléma na, na barku. N sa fala nhos kel é tékniku. Ami N ten informason fórti, nhos sa ta obi. Ma N ka sa ta ben da nhos tudu kuza, purki kel é kuza más gravi inda. Tudu kel-li é un manipulason ki stadu nel. Nhos sabe Ki sugundu informason ki sa ta kumentadu, ki tudu algen ta papia, Nho Padu Benjami podu na fundu. É un sistema tanbe. Sugundu informason, Nho Padu Benjami podu na fundu. Nho Padu Benjami ka ba fundu nau. Sugundu informason ki sa ta kore na Facebook, tudu algen ta papia. I inkéritu del ta dimostra ki Nho Padu Benjami ka divia baba fundu. Pamodi ki nha padri Benjamin ba fundu? El tinha prubléma, água sa ta entraba, es ka fiksa-l. Es faze-l tudu planiadu. Pamodi? Pamodi ki nho Padre Benjamin ba fundu? Un barku grandi inda ku karga ku tudu ku, ku, ku kartapila ku tudu koisa la di dentu. Ki dia un país ku, ku skasez di barku ta podu barku na fundu? Nu tene un governu, kel governu di MPD li, gentis, é un dizastri. Un país ku falta di barku. Padre Benjamin ta karegau más di ka sabe más di 200 kontentor. Nhos sabe kel-li? Padre Benjamin tinha un negosiason ki el ta fazeba di ka se kantu dinheru pa semana. Pamodi el ki ta transportaba produtus ki ta txigaba di, di, pa, pa otéis, ki é Misela, el ki ta lebaba Praia Sal. Ka el ta fazia Praia, el ta fazia Praia Sal, Bovista, Praia. Kel-la ki éra se sirvisu, kel-la ki éra se reseita mésmu. E, e pa, ma é tanta korupson ki sta na Kabu Verdi ta labantadu inkéritu moku. Kel-la é sô pa mostra nhos un párti di es kuza. Govérnu di MPD é distrui tudu infrastrutura i dispôs ka ten transparênsia. É ben di TSV sen transparênsia. É, é, é entrega aeroporto sen transparênsia. Hospital, negociação, 3 lançamento de primeira pedra, significa que ka tive transparência. Mercado de coco, inquérito, ka tive transparência. Praia li ki terreno de alguém ka tive transparência. Alas gosta li ku txon, governo sa ku txon di FH, na txon de alguém, ki sa un problema la ki sa ta ba da, ki ten ki resolvido. Governo di MPD sa ta tenta toma tudu koisa. Nes ultimu dia li nhos ten un guerra dentru di Cabo Verde. Nhos sabe pamodi nhos ten un guerra dentru di Cabo Verde? Pamodi governo di MPD e ta kria un, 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 un e ta faze, e sa, e sa ben faze un kampanha, un kampanha di distruison i distorson di institucionalizason di tudu kel i di tudu kel sistema ki ta izisti dentu di Kabu Verdi, na barku, na avion, dja el ben djobe vou pa Merka. É prublema ki ta ben ten. Vou pa Merka 31 di marsu. Véspera di ileison. Já já nhos tê, ala dona Tituta, Kabu Verdi interilhas. Ala gosi di terenu, IFH. Ala gosi di Francisco Carvalho. Ba, nhos ta ben odja tudu Kabu Verdi interilhas ku kel tudu problema. Kabnaf. Governu di MPD, LL, sa ta ben da un bruku-bruku na Kabu Verdi, pamodi governu di MPD, es sa pensa pamodi é es ki ta manda na Kabu Verdi. É pur isu ki úniku soluson ki nu ten é nu poi na mon di Francisco. Purki Francisco, gentis, N kre fla nhos un koza li, N faze un studu di Francisco. Francisco primeiro ministro libra nhos libra di homem calmo cabeça na gelo nhos libra Francisco é um investigador Francisco tem formação ele é um investigador Por isso ki el fla-u, bilheti di pasajen 5 kontu. Gosi es poi 3 kontu i tal, 4 kontu i tal. Bilheti di pasajen ki es ta trosa kel. Francisco ka muda-s. Francisco fla, na barku 500 skudu. Pa dia, governu ta gasta 2 mil dóla, 2 mil kontu na Kabu Verdi inteirinhu. 2 mil kontu ka ta subsidia voo, ka ta subsidia pas. Abo, nhos odja un koza li. Un pasajeru ki ta ba Praia Mai, Praia Mai, Fogo, Brava, tudu kes lugar ki ten, ka? Pô, nu ten é 4 barku ou 3 barku ki sa ta funsiona. Bu atxa ki kel 2 mil kontu pa dia ki es ta subsidiadu, governu ka pode ku ten barku di sel, toma barku, e dixi presu di bilheti, e subsidia se propi governu, dinheru ta fika tudu dentu di governu, dinheru ta fika tudu dentu di Kabu Verdi, tudu populason ta tra vantajen del, tudu kumersianti ta tra vantajen del, kumersiu ta omenta, populason ta konekta ilhas ku ilhas, ku kel dinheru di 2000 ki en ves di u da un un enpreza ki ki é administradu pa purtugezis, ma ten ason di djentis di governu dentu di Kabu Verdi interu ilhas. Pamodi nunka governo ka ta nunka publikadu quem são os acionistas de Cabo Verde inteiro. Governo de MPD. É un guvernu koruptu. Guvernu di mpd é un guvernu koruptu pamodi tudu ki ka ten transparênsia é korupson. Abo trafikanti ta faze koza ku transparênsia? Nau, é ku korupson. Abo ladron ta roba ku transparênsia? Nau, é ku korupson. Txentes, nhos poi kel-li na kabésa. É sô ladron ki ta skonde. É sô bandidu ki ta skonde. É sô trafikanti ki ta skonde. Pamodi ki na Mérka bu ta kunpra un avion li ta publikadu na tudu jornal presu di avion, tudu koiza di avion, rezistu, tudu koiza di avion. Di Kabu Verdi, Kinger kunpradu. Nu ta ben, e ta ben labantadu un prusesu gravi internasional. Dos, 22 milhon di dólaris pa avion é novu. Avion é novu. Avion faze un voo. Ok. Avion ti inda sta na txon. Algen di mpd, ele, ele, Abraon é un, un, é un gaju, Abraon ka ten, ka ten adjetivu pa N, pa N klasifika-l. Abraon é un algen ki sta perdidu. Abraon ka tene pé na txon. Mpd, so lista sai géra ta ten. Agora xa N da nhos nobidadi algen di mpd, N termina live li. Gentis, Sta algen dentu di mpd ki fla, e fla si, Ami si es ka pon na lista, si es ka pon, N ta faze kanpanha kontra mpd, pamodi el ten más di ka se kantu sentenas di algen. Nhos ben obi prublema ta ben ten. Ka un, ka dos, ka tres. Nhos ta lenbraba kantu Janira ganhaba PAICV ki sai kel ekipa di riflekson kontra Janira dentru di mpd? E ka komu ka tivi ileison agora e kabesa di lista pamodi abo si abo bu sta djobi ser diputadu komu es tene 38 diputadu nhos oia gera dentru mpd na undi sen surji mpd e komu partidu kumunikador. É ka un partidu transparenti, é un partidu di ladron ku koruptu, un partidu di konflitu. Nhos vê kuzê ki ta kontise. Abo kel 38 diputadu, ki diputadu ki ta kre sai di asenbleia? Nhos responde-m, ki diputadu ki ta kre sai di asenbleia? Na vida boa. Iza, Iza, nha ruma maleta di nha, nha sai. Nha obi Iza. Manuel di Pina, Manuel Pina, anho tanbe nhu ruma maleta nhu sai. Abraon Vicente, anho tanbe nhu ruma pamodi pa numer, bu ten ki dadu un numer mas prosimu. Por exemplu, si abo e di lista numeru 10, numeru 8, numeru 5, numeru 4, kel-la bu pode ser diputadu si, ma kes otus di 14 pa riba nhos skese, pamodi mpd, PAICV sa ta ben toma ki nu sa luta pa ten 48 diputadu di mpd, di PAICV dentru di parlamentu, maioria kualifikadu, mi n ka sa fala nhos na absolutu nau, na maioria kualifikadu. I mpd, kes diputadu di Merka, Merka nu ta toma tudu dos diputadu. Na Europa tanbe nu sa luta pa toma tudu dos diputadu, pamodi mpd ka ten, mpd na resensiamentu ke kresh kel kel kuza ki sa ta daba, nhos vê kuzê ki mpd faze, mpd faze so prublema, so korupson. E poi Maica Lobo, Maica Lobo, tia nhos fla-mi, sinseramenti propi, N ka kre nen ben perde tenpu ku Maica Lobo. Maica Lobo ka ten konfiansa di ningen. Nhos akredita? Nen na mpd, algen dentu di mpd ka ta seta Maica Lobo komu kabesa di mpd. Pamodi Maica Lobo é di pcd, Eurico Monteiro é di pcd. Abo kes tudu ministru, kes tudu algen ki sta djuntu ku li sla, tudu es es ta ben paga konsekuensia. Abo pamodi ki Eurico podu na na koiza di guvernu? Isso é pamodi? Pamodi es sta envolvidu na txeu kuza. Nton, sima es ta fla, kel kuartel ta runi. Eurico Monteiro, Figueiredo também tem txeu, tem txeu kuza di Figueiredo. É ka só kela não. Agostinho, Agostinho, eu sabe que Agostinho era, N ka sabe papia pa N ten informason. Xa N ka da nhos txeu kuza. E poi empresa na falência. Agostinho faze kuza. Agostinho faze kuza. Acho que é nave. Mantene coisa lá. Agostinho faze kuza, nha gente. Agostinho faze kuza. Credo. Gente, é coisas grave. Ta ben sei tudo. Nton mpd, kes algen ki ta ba tudu ki sta preparadu pa tribunal, Olavo, Olavo Correia, si abo bu ka tribunal, ningen ka ta tribunal na Cabo Verde. Si abo bu ka ba fazedu penti finu, ningen ka ta bai. Nton Ulisses Correia Silva, es, es kria un, un kuadrilha pa ba difende kontra tribunal. Pamodi abo Luís Carlos é txitxarinhu, Iza é txitxarinhu, Manuel, di, Manuel Pina é txitxarinhu, Manuel Barbosa, Manuel Barbosa mos dal un kuza na kabesa leba 8 pontu, é txitxarinhu. Quer dizer, alguém que ka, quer dizer, MPD está na truque ku companheiro. PAICV, PAICV Francisco que é líder. Fazedu lista na Fogo, Círculo Eleitoral de Fogo fla no que kel Nunes pa ser cabeça de lista, Francisco ben analisa, sim, nu ta obi ku, ku es. Fazedu na Sal, kel di Sal també, e obi ku alguém di Sal. Na Mai, e obi ku alguém di Mai, ke, ke di PAICV. Tudo kes setores di PAICV ki skodje ses cabeça de lista. É ka Francisco ki skodje kabésa di lista, nau. É setor ki kel algen ta reprezenta ki skodje-l. Fazedu ileison, é skodjedu pa el e sigi komu kabésa di lista. É sin ki na dimokrasia ta kuza. Ago na mpd ago N ka sa ta ben odja kela. Pamodi txeu algen di mpd sta kontra mpd. Txeu algen sta disgostadu na mpd. Txeu algen ka sta kontenti ku sirvisu di Ulisses Correia Silva. Nhos sa ta odja. Abo, e, e, MPD, N odja tanbe ta tenta ensina. Nunes komu presidenti di PAICV era midjor, nha nhos skese. Kela ia pasa prazu. PAICV sa 2 mes pa ileison 17 di maiu, ki N ta konta ki pode kontise, ma pode ka kontise. Pamodi géra ki sa ben ten. Nhos sa ta odja? Nton, kuzê ki ta kontise? Mpd ka tene infrastrutura interna, ka tene konfiansa, ka ten nun partidu, organizason ki ka ten un ekosistema dentru di kel partidu. Si e ka ten ekosistema, ekosistema ta fladu é ekilíbriu, é ekilíbriu, entendimentu. Pur izénplu, ekosistema, N oia Manuel papia kel koiza, ma xa N splika nhos pa mi é tékniku di ekoturismu. Pur isu ki N sa fala nhos gó el abranjidu profundamenti. Ekosistema, pur izénplu, xa N mostra nhos, agua, Núven ta forma, txuba ta da, planta ta nase, água resta kóre pa mar, pamodi ki mar nunka ka ta intxi, pa, pamodi ki mar nunka ka ta intxi, pa más txobe txuba, pamodi ten un ekilíbriu. I óra ki planta krese, pamodi ki planta ka ta krese ti pa, pa mata algen? Pamodi ten ekosistema. Pamodi ki planta é un mineral ki ta ba, ta ba pa subsolu e na undi ki ta, ki ta ser un fertilizanti. Pamodi ki mundu ka ta intxi di algen. Pamodi ki pásaru ka ten, tudu pásaru ki ten na mundu ka ta intxi mundu. Pamodi ten un ekilíbriu. Tudu ki natureza ta ta produzi e ten un ekilíbriu ki é ka dimás. I natureza ka ta produzi lixu. Lixu dja ka ta entra na ekosistema. Por exemplo, kel-li ka ta entra na ekosistema. Pamodi el é kímiku. Ekosistema é tudu kel ki ta faze ekilíbriu pa kon ki tudu kel ki izisti na atmosfera ou na meiu anbienti ou na vida ou na mundu pa pode ten ekilíbriu. É kel-la ki é ekosistema. Bu ta utiliza, bu ta proteje, bu ta kontinua ta produzi. Kel-li ki ta faze párti di ekosistema. Tudu é interligadu. Pásaru ta móre, el ta nteradu, bóra ki nteradu, korpu di umanu, tudu ki nteradu. Pamodi ki, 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 ki txon ka ta intxi? Tudu algen ki izisti na mundu, désdi primitivu ti gósi. Nton, tudu é kontroladu, ten un lei universal. Agó, déntu di MPD ka ten kel lei. MPD ka ten ekosistema. MPD kada un pa se ladu. MPD é móda fábrika di, di plástiku. Nen risiklajen ka ta fazedu na mpd. Pamodi abo su apanha Carlos Veiga bu poi na mpd, bu apanha Eurico Monteiro bu poi na mpd, bu ba buska Figueiredo bu poi na mpd, bu atxa kel risiklajen? Na ekosistema, natureza ka ta risikladu. Pur izenplu, xa N panha un koiza li sin. Kel li é un konxa ki N tene li sin, di arte, ka? Ki é un. pa un kolar ô pa un brinku, ka? Akeli bu ka pode faze, bu ka pode faze risiklajen kel. Purki el é mãe natureza ki produzil, el ka ta faze mal a natureza. Abo é ka bo ki produzil, ningen ka produzil, é natureza ki produzil. Abo mo ki ta mo ki ta, bo ta risikla un algen? Bu ta risikla katxor? Bu ta risikla algun? No, nau! Purki tudu natureza produzil ku un ekilíbriu sertu, ku un kontiúdu sertu, ku konpozison di feru, di fósfuru, di tudu kes minerais, di tudu kel ki natureza mesmu ta vive del, pa pode sirvi pa otus seres. É kel-li ki ta fladu ekolójiku. Ekolojia, eko di ekolojia, ekosistema, é 360 grau, nada se perde, tudo sta em transformason. Ma kel-li go nau, kel-li bu sa ta bota un produtu pa distrui ekosistema. Nton MPD é un MPD é un boia di di plástiku. É ka ta, é ka ta faze parte di ekosistema. Porque dentro di MPD é un partidu ki sta na undi ki é kore ku joven e mete bedju. Essa jogo di interesse. Ekosistema ka ten jogo di interesse. Ekosistema tudu ta dipende di kompanheru. Nhos intende, gente? Nhos intende? É un splikason na lingua kriolu, N ka uza lingua tékniku txeu, purki N ten ki apanha livru pa N lé, pa N pode kuza, pa N pode interioriza, pa N studa kel ária li ka, pa N pode ten un lingua dumíniu más tékniku, ka sin? Nton, kuzê ki N sta fla nhos li? Ekosistema tudu é pegadu. É mo bo ku bu mudjer dentu di kaza, ku bus fidju. É un ekosistema ki ten ki ten na kaza. Si kaza ka ten kel ekosistema, un, un, un irmon ta mata kel otu. Kumida ka ta txiga pa tudu algen. Água ka ta txiga pa tudu algen. Ekosistema é tudu ta ajuda konpanheru. Moska é inportanti, moskita é inportanti, galinha é inportanti, porku é inportanti, e baratinha é inportanti, barata é inportanti, águia é inportanti. Tu, tudu kel é, é, é un pa, é tudu jeral. Katxoru é inportanti, gatu é inportanti, tudu ser vivu é inportanti. Pé di arvi é inpurtanti, pédra é inpurtanti, é tudu ekilíbriu. Nton mpd ka ten kel ekilíbriu, mpd ka ten ekilíbriu. Mpd ba buska Carlos Veiga, ba buska Eurico Monteiro, ba buska Figueiredo, ba buska i kel otu kuza Lopes, ba buska. Mpd, mpd ka ten ekosistema. E ka ta produzi. E ka ta produzi novu ser, novu pensar, nova ideolojia, jenti nova, sangi novu. E linguajen, linguajen di mpd é violensia. Óra ku tu é di PAICV, bu ta oia Janira, bu ta oia Clóvis, bu ta oia Carla Lima, bu ta oia Kalikas, kel-li é sô algen novu. Bu ta, bu ta, bu ta odja Oscar di, di Txada Santo António, bu ta odja Ricardo Fidalgo, bu ta odja kel, kel Manuel Alfama, bu ta odja kel Doris, kel, kel, kel presidente di Assembleia Municipal, bu ta odja kel presidente di kuza di bomberu, bu ta odja tudu algen novu, Zé Polon, ki é nha amigu, nu studa djuntu, bu ta tudu, bu ta, bu ta bai bu ta fla si, quer dizer, Kira, bu ta odja algen, bu ta, bu ta odja algen Algen fresku, algen ki ka sta stresadu. Abo Carlos Veiga sta stresadu. Carlos Veiga tene diabeti. Carlos Veiga dja, dja perde ileison várias vezes. Carlos Veiga ba pa várias situason konplikadu di se vida. Ka? E ka ten nada di e ka ten fresku. Eurico Monteiro tanbe, Eurico Monteiro, dja, si ten algen ki ten problema, Eurico Monteiro. Eurico Monteiro bira na un mentirozu. Mintira. Jorge Santos. Nhos fala-m kuzê ki Jorge Santos ten di da Cabo Verde. Jorge Santos tem um prejuízo pa Cabo Verde. Ah? Nton, MPD tra tudo kes jovem, fica ku kes bedju la. Carlos Veiga. Kuzê ki Carlos Veiga tem di da MPD? MPD la É pa ntera pa torna faze un novu mpd. Kuze ki Maica Lobo ten di da mpd? Algen di mpd, N odja Jacinto Santos. Jacinto Santos, kel-li ta bai pa nho tanbe. N odja Jacinto Santos faze un post a memória ô a, mo ki sa fla-l, a konsiderason ô pa onra nomi di Maica Lobo. Jacinto Santos, abo é disgrasiadu, fla. Ô Maica Lobo, se txiga Cabo Verde, fla, es ta matal. Abo, el ta fla ki Michael Lobo é un algen di un altu kalibru, di un altu pulítiku, un altu di. Abo, Michael Lobo sa txiga Kabu Verdi. Michael Lobo é kapaz nen ka se se, ka se kuzê ki ta ben kontise. Pa Michael Lobo, Michael Lobo N ka sa ta el ku kaminhu txeu pa bai la. Pamodi kes algen é dizastri. Abo, Abraão Vicente, Abraão Vicente ten ki ba tribunal. Wise fla Abraão Vicente rouba turista. Rouba turista não, músico. Gente, txeu músico, txeu coitado flan, ele dá show, mas ka recebe dinheiro. Abraão Vicente, boi desgraciado, Flávio. Txeu músico ki toka na Covid-19 na kaza, fla-m el ka resebe nunka. N fla, bo ka resebe modi? El fla si, ka ten prugrama. El fla si, mi ten un prugrama, N foi kualifikadu, até N toka, N da xou, ma dinheru ka entra. Piskador, 10 mil kontu ki es fla na praia, ki é pa da piskador pa pode tinha konbustível. Abron sai, ka sabedu más di nada di kes kuza di piskador. Konsesãu, adenda, mudansa di kontratu, 41 milhon di dóla, Abraon Vicente. Boi disgrasi, ma Abraon é disgrasiadu. I no ka é inkrível, gastadu 600 i tal mil kontu pa Abraon ba konkore pa toma praia kusta ki kustar. Mo ele, Abraon Vicente, bu pode, bu pode faze kuzê ki bu sa ta faze? Mpd sta ben lebadu tribunal sin. Sertu. É ka so bo nau, Abraão Vicente. Anhos é un kuadrilha pa ba faze un inkéritu jeral. É so bandidu ki ta txoma kel otu di ladron. Bo é Francisco txoma ladron, Abraão di ladron? Bo é Francisco txoma Ulisses di ladron, di koruptu. Bo é Francisco txoma Agostinho di ladron, di koruptu. Bo é Francisco disrespeita algun di nhos. Nhos responde na jenti. Pur isu ki N sta fla nhos, es responsabilidadi li é di nos tudu. Mpd ka ten kau bai. É pa nos nu, nu ativa, pamodi nu sa, sa ben entra kanpanha. Nu ten, nos tudu ten ki faze kanpanha. Ka nu spera pa PSV, nu kontuina sima nu sta di ma gosi ke pa nu fika mas ativu. Tudu nhos, Manuel, Manuel Clarice Varela, e Lopes Lopes e Jordão Flor Pires, tudu nhos, tudu algen ki sta ta sisti Voz di Povo, Iliano Veiga, tudu algen, ma moku. Nu ka pode, nu ka pode kexa. Alex, nu ka pode kexa. Sanitize agora, es inugura. Oscar, Oscar, assim mesmo, ela mesmo. Oscar, Oscar tem, Oscar, Oscar, boi governador, hein? Mas governador que significa que ka pode ba tribunal para prestar conta, não. É que assim não. Abo governador que tornou o rei, não. Bu ten ki ba presta konta. Maior problema di, di, des governo li é ka presta konta. é Francisco go ki sa ben resgata kontas de Cabo Verde. N ta agradese nhos tudo pa es live li, pa nhos kompartilha e também pa nu faze un kampanha em cheia pa nu toma Cabo Verde para todos, pa nu poi, pa nu ben transforma vida di imigranti, vida di família. Dário Ki Deus ta abensua Dário, Zé Luís, ki ku governu di Francisco Carvalho, nu ka meste Zé Luís pa ivakua ningen pa pa Dakar. Nu ta ten nos ospital dentru di Kabu Verdi. Zé Luís go ta ivakua go di Fogu pa Praia. Ah, e ta fika go ta manda gen, en vez di sai di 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 Fogu pa ben Praia, di Praia pa ba Dakar, e ta manda di Fogu pa Praia, dentu Praia ten ospital. Algen di mai ta evakuadu pa praia. Tudu algen pa praia. Praia, si da pa fazedu otu ospital na São Vicente, ta fazedu mas un na São Vicente. Nu ta faze evakuason dentu Kabu Verdi. Nu ka meste evakuason pa sai pa país. Pamodi é tormentu dimas. Nu meste mákinas, teknolojia, profisionais, kondisons na saúdi pa nu ten anbulánsia, pa nu ten ilikópteru, pa nu ten avion, pa nu ten barku. Tudu anbulánsia pa pode salva povu di Kabu Verdi. Nu ka meste manda ningen pa Dakar mas. Pamodi Zé Luís ka pode sa ta ben tra algen di Kabu Verdi ta ben pidi ben pidi dinheru na Facebook. Kel-la é ki país ki nu sta nel ben pidi zimola? Nos ku un guvernu ka ta da Zé Luís dinheru, Zé Luís ta ben pidi imigranti dinheru. Kel Dáriu, Dáriu ben fitxa kel siklu li. I txeu algen, nhos odja, N odja un serka di uns 4 ô 5 algen gosi li dja podu na Facebook pa nu djuda. Xa mostra nhos li. Ok. Djentis, e ta duen. Ma nu ka kre kel Cabo Verde la nau. Nu kre Ulisses Correia Silva mata, mata duenti. Nhos odja. Nhos odja ku nhos propi odju. Nhos odja ku nhos propi odju. Nhos obi. Até música é sabi. Nhos obi. Kel-li é Dário la Dakar. Pamodi ki nu ka ten kel mákina li na Cabo Verde? Dário la Dakar, nu odja. Kuzê ki kel maki, pamodi ki kel-li ka pode ten na Kabu Verdi? Nhos responde-m li. Nhos responde-m, nha. Nhos responde-m. Nu odja. Kel negósiu li ki postadu. Nhos odja. Pamodi ki, nhos odja, pamodi ki Kabu Verdi ka pode ten kel-la, nha, nha? Bu ta kunpra un avion di 22 milhon di dóla pa fika paradu. Nhos odja go, Dário la da karu, nhos odja. Gentis, nhos odja la. Kuzê ki nhos sa ta odja di más spesial na Dakar la sina? N ka sa ta odja nada di dimás ki Cabo Verde ka pode ten. Agora nu odja kel-li, nu odja kel-li, nu odja. Xa-m bai na nha pájina. Xa-m bai na nha pájina. Mostra, nhos obi. Nhos obi kel-li. De Santo Antão e Librava, bom dia à Europa, bom dia aos Estados Unidos. Daqui fala ativista César Gomes, onde é que César Gomes tem feito um grande trabalho para a sociedade cavariana, onde é que César Gomes está a levar pessoa de verdade e está a levar pessoa de música para pessoa de casa e de levar também pessoa de o que é que está acontecendo na Cabo Verde, onde é que hoje Nhos para, gente. Aqui de bem falar uh, sobre a situação de um jovem uh, soldado uh, na Ilha do Sal, onde é que de nome Leonardo, filho da Isaura, Isaura e Emerson, na sala, onde é que soldado, no, no momento da folga, tive um acidente grave, até que está num estado de, de muito delicado na, na Senegal, onde é que este pedir ajuda para levá-lo para Portugal, porque lá no Portugal. Kel-li é más un duenti ki judadu pa ba Dakar. Agora na Dakar ka ten ka ten tratamentu, ka ten kondisons, agora pa tra di Dakar pa manda pa Portugal, sa pidi ajuda. Anos ku un guvernu na Kabu Verdi ausenti di vida di koitadu. I el go é militar. Na Merka, tudu militar ta fasilitadu na ospital, na, na, na un kalker prugrama ki ba djobe ajuda, un kalker koiza, ta sta la skritu, abo é militar, bu presta sirvisu militar, pamodi bu ten otu rikizitu. Bu ta, bu ta faze un kalker aplikason, un kalker koiza ku ta faze, si abo é militar, bu ten un, un ti na renda di kaza, na prugramas, na suguru, es ta perguntau, bu sirvi militar? Ti na suguru di tudu kuza, djenti. Na Merka, tudu koiza, pamodi militar é algen ki da vida, ki sta dispostu a ba luta pa país pode fika protejidu. Na Kabu Verdi, militar ta ben txoradu dinheru na Facebook pa ajuda un militar salva se vida. Governo di Cabo Verde Luís Correia Silva sta só na loucura pa li, ta sai ku ministro pa tudo canto, ta viaja, ta paga hotel, ta paga comida, só balúrdio di dinheiro militar. Tropa, nhos obi kumentáriu go kuzê ki César papia, nhos obi. Portugal que tem um lugar para eles poder fazer aquele grande operação, onde é que Emerson uh, e Isaura tita pedir que pessoas ajudassem os filhos, porque não tem também a Kátia da Silva nos Estados Unidos, onde é que abrangia a situação, onde é que ele olhar que esse jovem precisa ter apoio para poder recuperar sua saúde, mas mim, como ativista da Cabo Verde No Stress, estou a demonstrar descontentamento uh, da serviço militar, onde é que serviço militar quis dar na nada, uh, apenas só passagem, mas serviço militar, tendo em conta ele é um jovem e ainda ele é militar, uh, na função do próprio governo de Cabo Verde, tendo em conta que uh, o, o comandante do Estado-Maior uh, devia era estar integrado nessa situação uh, para saber porque eles devia ir dar jovem, porque jovem tem que falta de 1.600 uh, contos para poder salvar. 1.600 conto, quase preço di kel kauson 1.500 escudo pa oi Merka. Pode dexa na embaixada. 1500 kontu pa governo di Cabo Verde ka ta tra pa ajuda un militar? 1600 kontu e ta dau 16 mil dólar. Se ba dadu cento, cento e mais de 120 mil. Não, se ba dadu kantu? 200 mil dólar. Nhos sa ta odja? Kuazi 20 mil kontu. Se ba dadu 20 mil kontu. Na undi dinheru, na undi kuza pa São Vicente. Ma N ka sa ben entra na kel paranoia di seba li, pamodi N ka tene tenpu pa kel. N sa fokadu na nha kanpanha. 20 mil kontu, rapazinhu ta meste 1600 kontu. Pa guvernu di Ulisses Correia Silva, ma nhos ka ten piedadi propi. Txê, nhos ta vota nes guvernu. Agora, tropa é un propriedadi di Stadu. É obrigatoriamenti un algen ba tropa. E ta ba sirbi Kabu Verdi. Agora, a el é ka ta pagadu. A el, men, 1600 kontu é, é troku na Ulisses Correia Silva. Ulisses kontese koisa na São Vicente e pidi, é dadu 10 milhon Logu dispôs di un dia di txuba, 10 milhon di euru, e ka ta pode tra un 16 mil mil dóla pa ajuda kes kel militar di Kabu Verdi. José Maria Neves, agora xa-m pega na José Maria Neves. José Maria Neves é xefi di Stadu di Kabu Verdi. Agora N ten ki pega, djentis, N ten ki pega ali sini duru. José Maria Neves, anho é presidente di Cabo Verde, ah? Anho é ka chefe di Estado, anho é ka chefe di Forças Armadas. Ah, José Maria Neves, anho nhu ka paga Débora, ki ba para 5 mil conto, ah? Ki nhu torna fladu ba poi dinheiro pa trás. Agora, pa soldado ki anho é chefe Estado maior, nho é chefe di Forças Armadas, porque nho ki ta, ta da ordem pa, pa militar, Mo nhos ka ten piedadi pa mi. Nhos é mau, mo nhos é. Ami N ka se kuzê ki nhos ten na nhos própi, men. Mi N ka sabe, N ka, djentis, ami N ka sabe kuzê ki governantis di Kabu Verdi ten nes, pamodi é ka normal. Governu di Kabu Verdi, N ka se kuzê ki nhos ten, ma nhos ten karegadu, governantis di Kabu Verdi sta karegadu di puder dimoniaku. Djenti, dinheru é ka di nhos. Nhos ka trabadja pa el. Dinheru sta la pa sirvi povu di Kabu Verdi. 1600 kontu pa salva vida di un militar. Agora César ta ben txora go na live, ta ben pidi nos imigranti. Quer dizer, anos, nos ki sa ta manda, nos ki sa ta sustenta saúdi di Kabu Verdi. Ala Zé Luís ku 2 algen ta pidi dinheru. 2 não, 3 ou ka sei kantu ta pidi dinheru, outra ami ki nin ka sa percebe. Bu ta manda pa Dário, kel outro ta manda pa kel outro mudjer ki sta djuntu ku Dário, ma ten mas un outro algen, ali César ta pidi kel outro, quer dizer, ami é ka kontra. Governo di Cabo Verde mão cruzado. Governo di MPD tem ki sai. Governo di MPD é assassino di nós. É assassino di nós povo. É assassino militar. Kel militar lá ta morre, governo di MPD ki matal. Pamodi é es ki é responsável di Forças Armadas. Ka tem orçamento, Ka ten orçamento, um país tudo abandonado, um país tudo trapadjado. É por isso que N ta pidi cada um di nhos, nhos vota na Francisco Carvalho. É triste César, mi N ka ten nada faze, pô mi N ka tene dinheiro, ami, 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 nha vida sta difícil. N sta pasa momento difícil. N ta faze es trabadju li, não di dinheiro. Nhos ta pagan algun kuza? Ah? Nhos responden. Tudo dia N ka ta sa ta faze live, N sta kebradu. N sta kebradu propi, N sta meste dinheru. Pamodi N ka tene. Ma kebradu N ka sa ta faze live, ma N ka pidi ningen dinheru. Ka sin? Agora nos go nu ten ki ben. Quer dizer, bu ka ta ben paga pa programa, bu ta tra dinheru pa bu paga pa, en vez di governu ba paga pa algen, bu ta paga pa algen la. Amigo, bu ta sta tudu dia ku mi. Mi go N ta ben bendeu nha rostu tudu dia, ka? Gente, xa ka papia pa mamai. Keli propi, keli N ta ri pa N ka txora. N ta ben bende nhos rostu tudu dia li. Ha? Nada nhos ka ta dan. Algen ta ben faze vídeo pa txora pa duenti, pa ka more. Ku governo go ki responsável. Cabo Verde pa esquerda vira pa ndreta, pa ndreta vira pa esquerda, pa esquerda vira pa ndreta, pa ndreta. Mas nu ta poi go, Francisco ben poi direita na direita, esquerda na esquerda. Keli ki Francisco kre. Ken ki é di direita ka ten ki ba pa esquerda, ken ki é di esquerda ka ten. PAICV li ten ki ben poi esquerda na esquerda, direita pa direita. Pa nu sta tudu trapadjadu. Ó Clarice, Clarice, como abo bu ta da pamodi abo e di, abo e MPD ki di kela, MPD pa koredu kel ki di kela. N sa meste, N sa meste dinheru, N sa kebradu. N sa kebradu, sei. Manuel Renovar, meu, nhos djobe na mi, meu, nhos djobe na voz di povo, voz di povo é dura ka pega nada, nunka kau nada. N sa ta ri. Ami ten un koiza ki N ta fla nhos djenti. Trabadju ki N sa faze, nhos ka ten presa di paga-l. Kabu Verdi ka ten presa di paga-l. Kabu Verdi ka ten presa. Kabu Verdi, Kabu Verdi ka ten presa di paga kel trabadju li. Pamodi kel-li é más di ki tudu. Ku un tilifoni, nha jenti, si N ten stúdiu mésmu, é bonba. Ku un tilifoni, 5 milhon di algen na 28 dia, 4 milhon di algen na 58 dia. Gentis, kel-li é krítiku. N ta mostra nhos un kuza li pa nhos ver. Algen na bika, nhos ver, kel-li, kel-li kel algen di live. N sta mostra nhos un kuza pa nhos odja, gentis. Nhos ben odja un kuza. Nhos ben odja un kuza li muitu inpurtanti. Xa-m poi un kuza li pa nhos odja. Ali Zé Luís ta txora dinheru na live. Para di mostra nhos un kuza. Xa-m mo ki N ta faze ki kuza. Na kel akili no. Para. Gentis, gentis, nhos fla-m kel-li é kuzê? Live di oji, kel-li é live di oji. Nhos odja kel kamizola li. N sta ku 5200 algen na live. 5000. Kel é live inda ki N ka tirmina. Kel é, nhos odja nha kamizola li. Nhos odja kel kamizola li. É kel-li. Sta 5200 algen na live. Agora nu ben odja kes otus go. Kel di onti di Manuel, 9400. Kel ki N faze antis di Manuel, 21000. i 300. Na tri, na mesmu dia ki N faze kel live li, kel otu li sta na 18 mil algen. Kel otu li ku Gracelino, 11.400. Nhos ba ta odja. Kel otu li ki N fazeba, ki li nen ka ta lenbra ki live, ma e, e, N fazeba dos dia atrás, 22 mil, 23.200. Kel otu ki N faze di Zé Luís ki é Dáriu pa pode saíba di Kabu Verdi pa es da lisénsa, 43 mil algen. Nhos ba ta odja, nhos é mo ki koza é duedu. Kel otu li, Voz di Povu, live ku Sky, nhos odja, 68 mil i 100 algen. Nhos vê, kel otu li ki N faze, 19 mil algen. Nhos ba ta odja. Mo mi na bika, 10 mil algen ku alvarenka. Kel otu li, 19.800 algen. Nhos ba ta odja. Kel otu li sta ku 20.500. Live di un semana, ka? Nhos é kel otu li, kel li bai duedu propi. Nhos li, 168 mil algen. N ka sa ta bai más pa ka fika vídeo más longu. Alex Quebrado. Live ki más ta odjadu di Cabo Verde é live Voz di Povo. di kabuverdianu un podcast karegadu di live senti i tal mil, 80 mil, 60 mil, 50 mil, 20 mil, 30 mil, 15 mil, 16 mil i 10 mil gosi di live sta na 5200 algen ta odja es prugrama li ma di li pa noti el ta txiga 15 mil kebradu trabadju di grasa N ten ki kumesa kobra nhos. Tudu bes N ta papia kel omesmu situason. Pa algen odja Voz di Povu, N ten ki ben odja ki prugrama ki ten na Facebook. So algen ki paga pa odja nha prugrama. Ó djenti, N ka pode más. Ha? N ten ki kobra nhos a sériu pa uma kuza ki é brinkadera, nau. Pô, é nha ténpu, djenti, é nha tilifoni, é nha internet, é nha lus, é nha tudu kuza. Ok, ma nu dexa pa la. Um Cabo Verde para todos. Francisco Carvalho, nu obi kel música li, tudo alguém da dedo pa altura. Perseguição a Francisco Carvalho, nu obi, nu da dedo pa altura, gente. Tudo mundo pa da dedo pa altura. Nhos obi. Dedo pa altura pa Francisco Carvalho, gente. Tudu mundu. Tudu mundu, gentis. Para di N abri-l más. Pamodi ki ka sa ta abri go? Para. Xa-m pô-l más, más grandi. Gentis. Nu obi son, nu obi son. Dedu pa altura pa Francisco, gente. Kel-li go é fresku. Gentis, nton ta para li, N ta tirmina es live li. I senpri N gosta di tene nhos alegri. N faze tudu kel kumentáriu la, má nhos djobe na Vós di Povu, ma Vós di Povu prisiza di ajuda. Ami N ka sabe pidi algen, kuzê jenti? Ami N ten vergónha pidi algen dinheru. N ka ta konsigi pidi própi. Má nhos djobe na Vós di Povu, ma Vós di Povu sta kebradu. Ta da-m grasa própi. Vós di Povu xeiu di algen kebradu. Nhos tudu nhos sta kebradu? Na modi? Kel-la ka sta nhos feiu. Nton, un beju grandi, un Kabu Verdi para todos, ki Deus ta abensuanu. Nhos konpartilha vídiu o másimu pusível, purki 17 di maiu nu sa ta ba da un xintada 48 di diputadu na parlamentu, tudu di PAICP, 48, kel otu restu nu ta nu ta dividi es ku CID. Tomara Deus o CID toma uns 7 ou 8 pa MPD fika más poku pusível, purki es prugrama li é pa transforma vida di povu di Kabu Verdi. Love you guys. Tudu dia N ten konpromisu ku nhos. Dja N termina. Tudu dia. Kel-li ta fladu disiplina. Disiplinadu. Kel-li ta fladu disiplina. Ka ten nun prugrama di Kabu Verdi ki é tudu dia konstanti. Ka ten. É sô Voz di Povu. Tudu gratis. Mo, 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 mi N ka si kuzê ki N ten nen mi própi. Un beju grandi. Txau, txau. Deus ku nos. Txau, txau, txau.